Le taeao afua, le taeao ua maua, le maleifuaga lelei Samoa i lenei taeao fou, aua ua tuanai atu atuava ma atuvasa o fita o le pogisa ua mavae, a o lea ua tatou alafai mai lelei ua saunia e lo tatou Atua taeao manino, le taeao totoa, le taeao matagofie o le aso Toonai 14 o Ianuari 2023. Faafeiloai atu ai i susuga i auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai ma nai o latou faletua, ia aemaise foi le faatalofa atu i le agaga faaaloalo i le susuga i le faafeagaiga i le Maota Samoa, Viiga o le Atua, lau susuga Rev. Esau Asora Viena Leaana ma le faletua ia Upulasi, susuga i le Toeaina, Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Rev. Sione Tauleota, Pastor Visita Felavai Amosa ma le faletua ia Vaetama Soalii, Pastor Soliga Solofa ma le faletua ia Faavae, Susuga i le Toeaina o le Ekalesia Lamo Sa Toefuataina, Rev. Tele Tausaga ma le faletua ia Matauaina, Susuga i le fale Faafeagaiga Malolo Manumalo, Rev. Faaomomo Poleka ma le faletua ia Natia Vaioa Poleka, Susuga i le Toeaina, Pastor Mataia Mika Mataia ma le faletua ia Victoria, Pastor Tauloli ma le faletua ia Alieta, Pastor Ainuu Muliaga Avii Savainaea ma le faletua ia Saipeti, Pastor Sagale Tuilaepa ma le faletua ia Faiupu, Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua, Pastor Iafeta Sekali ma le faletua ia Susana, Rev. Auatama Tofaeono ma le faletua ia Ketenari, le paia o aiga ma tama, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, aemaise le tapuaiga a si o tatou motu mai Sasae ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio Faatui o Tootoo o Faleula, le Laau na Amotasi ma upu ia te oe le Motusa, talofa, talofa, talofa lava. Faafeiloai foi i le maleifua mai o le Ao Mamalu o so tatou Malo, Lana Afioga Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II ma lau Masiofo. Faapea foi le Afioga i le Taitai Sili, le Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, vaega o lo o agaia le Malo, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Naioti Aiono Dr. Sailele Malielegaoi ma le faletua, aemaise o tupu ma ee o le HRPP. Faatalofa foi i le Afioga i le Polofesa Dr. Afualo Luagalau Wood Salele ma le faletua, aemaise o tupu ma ee o le atunuu o lagolagoina le tautua Samoa. Tapuaiga a matua matutua i maota ma laoa, malo le tapuai, malo foi le tauatai. Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, Matamua Faalia ma le tausia ia Sinta, faapea foi Ailini Tipa Ropeti le tama, Viliamu Siliva ma le faletua ia Suega Minty Edwards, Aolele Matapula Trish Lemusu Muaulu Lelei Leota ma le aiga, Saipele Kome ma le faletua ia Anofale, Tina matua ia Telesia Sekolatika, good morning Telesia, Silia Laei Okene ma le faletua ia Lelovi, Manuia Sapati o lenei taeao. Faletua ia Sovale ma le nofo a alo, Papaliitele Muagutia Punaolo Tago, Maasili i Fiti Fulisia Inuetele Ili Faasootau ma le faletua ia Matau, Lofi Pole Patuu ma le faletua ia Viena, Faletagoai Farani Swan ma le faletua ia Feao Taito, Manualii Asofa Tauvaorivo Pitone Tauvao Esekia, pea foi Laulu nai le Vaotele Uepi ma le tausi ia Sita, Taatitimo Kisiota, pea foi le fetalaiga ia Matimalagaoma ma Asiatagaia ma le tausi, Pupuifatu Elia Tauiliili ma le faletua ia Filipina, Tama Matua ia Faanaea, Upu o le Vavau Aii ma le faletua ia Faamaluaii, good morning. Pea foi Maria Akiau Vaitovi Filemoni, Fatialofa Povi Fatialofa ma le faletua ia Seiuli Faleula Fatialofa. Malo foi le soifua manuia i lau Afioga Vui Niko Lauofo ma le faletua ia Moli. Good morning Moli. Fagulealamisa Paula Banks Solomona Solomona, foi le susuga ia Felise Tautolo ma le faletua ma le nofo a alo, Laufili Arona Faigafa ma le faletua ma le nofo a alo, pea foi Olomanu Usini ma le faletua, Afioga ia Lilo Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fredton, good morning baby, Sione Seloti Ese, pea foi Papaolii Paulo Ioane ma le tausia Akenese, Livingstone Auelua P. Weaver, faletua ia Julia Moli, Manusina Bert Joseph ma le group a Taumahamo RJS, Fetalaiga ia Moemalo Tanielu Tito ma le tausi ia Luatimu. Susuga ia Toalima Pope ma le afioga ia Faiainoa Pope, good morning Noa, Heni Autagavaia Tuala Maria Blakelock ma le tina matua ia Silulu Elia, talofa Silulu, Fetalaiga ia Gafopula Saluatele Moss ma le tausi ia Susana, Tologata Amata Fai Samuelu Avito ma le tausi, pea foi tama matua ia Faigafa Miss Kay Eneliko, Laupepa Niu Peleti Sauila Sepulona Faigafa, Susuga ia Peni Ianeta ma le faletua ia Ianeta Motunuu, good morning. Faamaoni Akape ma le tausi ma le faletua ia Feagai, Lofi Posi ia Moape i lua ma le tausi ia Rosita, Tina matua ia Pepe Siitia Epa ma Seumalo Fereti Fuga, good morning. Tiosa Faatonu Niumata, pea foi Atalina Patiole Sitaoa, Maumau Salafa, pea foi Tuau Pepe Iosefa Setema ma le faletua ia Koleti, Sagala Apelu Seaso ma le faletua ia Selesitina, Afa Malau Brown, ma Soemisa Lolane ma le faletua ia Faaolioli, Toa Mataio ma le aiga, manuia ia Tafaoga Toa, Toesulusulu Gaugataomati ma le faletua ia Faaumu Elive, Misa Laau ma le faletua ia Situila, Nanai Faumuina Leana Tupufia ma le faletua ia Moananu, good morning. Sione Mauga ma le faletua ia Eloisa Samoa Haitang, Taofiga Fuimaono ma le faletua ia Diane, good morning Diane. Tauaa Mituanai Fesili ma faletua ia Lisi, Lusi Pautalo Seualuga ma le faletua ia Maliumai, Tauetia Taafuasua ma le tausi ia Ronnie, Tapua'i Lefau ma le tausi ia Pepa, Loto and Dorothy Ioane Taoa, Tina matua ia Eseta Tamala, Lolo Matauama ma le faletua ia Gafasefulu Pauli, Talione Vitale ma le faletua ia Caroline Ross, Tui le Tufuga, malo le soifua manuia, Faumuina Pouesi Tagiilima ma le faletua ia Tania, Sina o le Vaiana, pea foi tina ia Uliuli Tavai ma le aiga, Lifaloa Afa ma le aiga, fetalaiga ia Lemusu Gauta Brown, tausi ia Tina, fetalaiga ia Tupai o le Vaililigi Mau Moananu, tausi ia Marina ma le nofo a alo, good morning, pea foi Sailivao ma le, ma le faletua ia Peresitene, le fetalaiga ia Ulugia Vaeluaga Seupule, faapea foi tama matua ia Seiuli Alii Lagolago, mafuta mai Niu Sila, aemaise le maualuga o paaga uma a le Maota Samoa, viiga o le Atua, mafuta mai i Aso Faisoo, ia ae le o maua outou suafa. Le agaga faaaloalo, faafeiloai ia te outou uma, malo le soifua manuia i lenei taeao matagofie mai le Atua, ia aemaise foi le au loto eleelea i le tatou polokalame nei, aemaise lava ia Afioga i le Tapaau Faasisina ma lou nei tagata, ia malo lava le loto eleelea. Ia saga eleelea ai pea outou loto ae fiafia pea o matou ma fanau a le Atua. Ia aemaise i luga o le api o foliga, faafetai le mafuta mai tatou au tusitusi i lenei taeao fou. Arieta Safiu, faafetai mo alofaaga ma faamanuiaga aemaise le tapuaiga. Sieni Seloti Ese, good morning. Fetalaiga ia Asiata Tuimauga, soifua manuia lau Afioga Toleafoa ma le tausala ia Ainuu, aemaise le mamalu o le au faafogafoga o le polokalame le Maota Samoa, viiga o le Atua. Malo le folau manuia, malo foi le lagi e mama, manuia le polokalame, God bless. Pena foi lau fetalaiga, faamanuia le Atua lenei aso. Roy Aso, faafetai tele, Blue Heart tele, lagolagoina le tatou HRPP. Venise Arieta Tamapua Faaita, taeao manuia, Maota viiga o le Atua, God bless, Blue Heart tele. Afioga i le Tui Faasisina, Birkin Tauvao Hiro, good morning, malo le mafuta mai Tui Faasisina, alofagia foi e le Atua, maua pea lou soifua maloloina. Angela Masoe, good morning lau Afioga Toleafoa ma Ainuu, manuia le polokalame nei taeao, faapea foi le susuga ia Mike, God bless you all, mafuta mai Melepone, faafetai tele Angela. Tui Faasisina Birkin Tauvao, Blue Heart tele lagolagoina le HRPP, top of the morning Masiofo Iliganoa Ainuu, faapea le Tapaau Faasisina Toleafoa, faafetai lau Afioga. Faalua Keaula, good morning Faalua, malo le soifua manuia, faapea foi Filomena Mulipola, good morning Ainuu, manuia foi lou aso Filomena, pe ua e toe taliu i mea o lo o e alaala ai, po me tafao pea i nei i Ausetalia, ia faamanuia le Atua, Falealii, Popoalii, a soifua manuia i lau Afioga o lo o mafuta atu i Aukilani Niu Sila, faafetai tele Falealii, pea foi Filomena Mulipola, good morning Maota Samoa, viiga o le Atua, faamanuia le Atua, polokalame manaia. Le uso ia Timu Auvaa Tito, talofa and good morning beautiful Tausala, Toleafoa Mike, Toleafoa manuia le polokalame i lenei taeao fou, love you guys, tai tele lava i te oe le tausi. Faaaumu Elive, good morning Maota o Samoa, viiga o le Atua, nei taeao matagofie, faamalo le tautua atunuu, talofa atu foi ia Papa Setui ma le HRPP atoa, talofa atu foi ia Afualo Ataatanoa, faapitoa le faatalofa i lau Afioga Ainuu, le Afioga ia Toleafoa Mike, ia manuia tele le polokalame i lenei taeao, tai lava ia te oe le faletua Muliaga. Tuilaepa, good morning beautiful, faafetai tele Muliaga, manuia lou aso. Julia Cruz, morning Maota Samoa, viiga o le Atua, malo le soifua manuia. Blue Heart, lagolagoina le HRPP. Ioana Mika, faafetai tele le mafuta mai, au faamanuiaga, ia aemaise foi o lagolagoina pea le HRPP e ala i Blue Heart. Fono Iakopo, good morning beautiful people, faafetai tele. Tita Tuala, malo soifua manuia i lau Afioga Iliganoa faapea le Toleafoa, malo le tautua, manuia le polokalame, faafetai tele Tita Tuala, manuia foi lou aso. Isabella Iese, talofa Maota Samoa, viiga o le Atua, faamanuia le polokalame, outou afioga, faamanuia le upu folafola, alofagia alofaaga tele mai Waikato, Niu Sila, Blue Heart tele, ia aemaise foi o le tapuaiga, faafetai lagolagoina pea HRPP. James Burnett, talofa Maota ma viiga from Salt Lake City, good afternoon, faafetai mo le faasoa ma le taulogologo manuia Samoa, faafetai James, ia manuia foi aumau ai Amerika. Filemoni, File, File, Filemoni, Filomena Mulipola Ainuu lea tafao i inei Samoa, aulelei lava Papa Stui, sa matou i le faaipoipoga agapō o le son a le hero le Lealailepule. Ia malo faafetai tele Filomena Mulipola, ia faafetai foi le agalelei i si toeaina, faafetai tou afifio atu e asiasi i le afioga i le Taitai Sili ua le ua le manofonofo le fili ma le tiapolo, ua ita tele le fili i le atalii o le Atua. Ia ae talofa e i le fili. Ia viia le Atua, Toleafoa, matou au tusitusi lea i lenei taeao, mafai ona mafuta mai, a o le agaga faaaloalo e le tuua foi le faamalo ma le faafetai, ia aemaise o le faafeiloai faaaloalo i lau Afioga Toleafoa le Tapaau Faasisina, Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, tama faasausau a le itumalo, o le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, ia a o le faauluuluga foi o le aiga Sa Tunumafono, ia a o le ane foi le fetalaiga i le Laulu o le Taulauniu, ia a o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Ruti Hio Sini i Ausetalia, le aao tusitusi o le Puleaga Faa-Katoliko Samoa i Parramatta, Sini i Ausetalia, malo lava le folau manuia, malo le onosai, malo le tautua atunuu i lenei taeao Toleafoa. Malo foi le soifua ma le lagi e mama i nuu i lenei taeao. Talitonu lea ua uma ona e faatalofa i le paia lasilasi o le tatou mafutaga. Ia, a o lenei foi aso, ia, o le se aso foi e fou foi ia i tatou, pei ona tatou talitonu ai, o le fou o le Atua e faatinoina i aso uma lava, o taeao foi o taeao o le Atua. E i ai le manatu i lenei taimi e momoli lava le viiga ma le faafetai i le Atua i nuu i o tatou alafai mai ma le manuia. Malo le soifua ma le lagi e mama. Ia, tatou tau fai faamalo i le alofa o le Atua, Toleafoa, ia, talu ai ona ua alu ae foi le tatou taimi, ia ae ou te talitonu o le a tatou o i le pese le viiga o le Atua, tatou te feiloai ai ma le mamalu o le atunuu, ia a o faasauni mai foi le tatou malu taeao. Ia, e sao ai le fesili a le loomatua o le matou nuu i lona i lona son, e vaai atu lava ua pusa uma i luga umu A o le faapusa o le, o le, o le guu a la ae taagulu lava lona, lona atalii fai mai loa le loomatua, fagufagu, fagufagu lava lona atalii e umu pe saka. Ae mai, aumai se O ai la le, o ai la le e te fai mai e umu pe saka? O le au faafofoga po. E, o le tatou malu taeao lo fai pe umu pe saka le mea. Se i tau atu la pe a uma le tatou malu taeao. Ae mai, aumai se viiga o le Atua. Viiga o le Atua na outou faafofoga mai ai, lagiina e le aufaipese EFKS mai i Aukilani, Niu Sila. Ia, malo lava foi mo le tatou inisinia i le viiga matagofie o le Atua i lenei taeao. Sasae, sisifo, toga po o matu, po o fea lava le mea e te i ai, silafia e le Atua mea uma, o a galuega faiva ma tiute ua tuu atu e le Atua e te faia, ia, fai ma le faamaoni, ae aua le faia ma le kalapepelo. Ia ia le kalaia kalapepelo ae talai le finagalo paia o le Atua, tusa ai ma faiva ma tiute, leaga o lo o sisila fofoga agalelei o le Atua i le tatou savaliga i aso uma ma aso faisoo. Malo foi faafetai ia Tiosa Faatonu Niumata le mafuta mai, pea foi Tepora Mika i lenei taeao, ia aemaise foi Matiasi Fetalaiga faafetai mafuta mai. Ia Toleafoa manuia le malu taeao. Faafetai lava i nuu mo le avanoa ua tuuina mai foi e faapena ona fofogaina ai foi si a tatou malu faaleagaga pei ona masani ai i taimi o le tatou polokalame. Ia o le tatou malu faaleagaga po o se tatou matuga foi ma le Afioga Paia i le Atua e faafouina ai o tatou tagata ia fai ma taiala ia i tatou i taimi uma lava, aua ne i tatou toese ma le soso ma tatou pii pea i le Afioga Paia i le Atua, aemaise lava ia mafaufauga faaleagaga, faapena ona tatou aai ma tatou feinu ai pea i aso uma, malosi ai le tatou faatuatua i le Atua, ma le mafai e le fili ona faatoilalo i tatou i le tatou olaga faisoo. I le agaga maualuga i lenei aso le aso 14 o Ianuari 2022, ia, o se mafaufauga foi tatou te toe manatu ai, tatou te le see ese lava mai le tatou manatunatuga mai le vaiaso atoa lea ua tea atu. O le tatou ulutala la, o le manao po o le naunautaiga fia faamalieina. O le manao po o le naunautaiga fia faamalieina. O le tatou ulutala lena mo lenei taeao e faapena ona ave i ai o tatou mafaufau, tatou po o le a le uiga o ia ulutala faapenei e faapena ona tatou mafaufau ai. O le manao po o le naunautaiga fia faamalieina. O le tatou Tusi Faitau la, ua maua mai lea i le Mataio e 5 a lona fuaiupu e 6. Mataio e 5 a lona fuaiupu e 6, ua maua mai ai le tatou Tusi Faitau tatou te mafaufau faatasi ai. Faamolemole Nu'u pe mafai lava ona e fofogaina mai le Afioga Paia a le Atua. Amuia e fia aai ma fia inu i le amiotonu, auā e maoona i latou. Amuia e fia aai ma fia inu i le amiotonu, auā e maoona i latou. O le tatou manatu aoao la, Le Alii e, faatumu mai lau ipu i lau amiotonu. Ia o le tatou manatu aoao lena, Le Alii e, faatumu mai lau ipu i lau amiotonu. A o le tatou tala, o le manao po o le naunautaiga fia faamalieina. Tu lea o vaega ia e lua, la faapena ona tatou talanoa ai e maua ai se feau taua mo i tatou, faalaeiauina ai pea i tatou i le taua faaleagaga o lo o tatou i ai nei, aemaise le tatou savaliga i le ala o le faamoemoe. Ia, ala maia Samoa, ia tatou ofu, ia ofu i le ofu, ofu malosi, o oe o Siona, ia e ofu foi i ofu matagofie, o oe Ierusalema, le aai ua faasaina, ua ua le toe alu atu ia te oe le ua le peritomeina ma le ua le agasala. Faamauina lena faatalofa i luga o le Isaia e 52 o lona fuaiupu e tasi. O maleifua mai Samoa i fanuga lelei i lenei taeao fou i le aso o le alofa ma le agalelei o lo tatou Matai o le Lagi. Ou te faatalofa atu ma faafeiloai atu foi i le Suafa mamalu Alo Toatasi o Iesu Keriso, o le Tolu Tasi Paia lea, o le Atua le Tama, o le Atua le Alo, ma le Atua le Agaga Paia. Faatalofa atu foi Samoa i susuga i faafeagaiga ma o latou faletua, tupu ma ee o le au ao sinasina faapea nai tama ma tina matutua, le mamalu o le au faafofoga aemaise le loaloa o paaga o le Maota o Samoa o Viiga o le Atua. Malo lava le soifua, malo foi le lagi e mama. Mea lea Samoa ma le mamalu o le au faafofoga, ua na o se faamanatu laitiiti lava i le tatou malu taeao i le Aso Tofi le aso 12 Ianuari 2023. O le tatou ulutala o le Aso Tofi na tea nei, o taitai ma tagata o le FAST, o tagata faafia amiotonu. E faapena foi ma le Faamasino Sili o Satiu ma le Faamasinoga Maualuga. Mo le silafia malamalama lelei o si o tatou atunuu Samoa, o le sauaina po o le faasalaga lea e faasala ai nei Doctor Tuilaepa ma le hero ia Lealailepule, o le faasalaga na fai e Fiame Naomi ma le FAST faapea Satiu ma le Faamasinoga Maualuga. O lena ua faamanino ma ua faamaonia atu Samoa, o le faasalaga a le FAST ma le Faamasinoga Maualuga o Fiame ma le FAST ma Satiu Vui ma le Sarapi ma faamasino uma o le Faamasinoga Maualuga, ua le mafai e Satiu, Vui ma le Sarapi ona toe fai se isi faasalaga ona ua aumai le faamasino mai fafo e leai se faasalaga o Doctor Tuilaepa ma le hero ia Lealailepule. Tasi na mea ia tatou manatua pea, ua mai nei faamasino mai fafo le faamasino palagi faasao le tatou faamasinoga maualuga. E omai le tatou faamasinoga maualuga faasala ia le Afioga i le Taitai Sili, ia e ala lea i le latou tautupulega faatasi ma Fiame ma le latou Vaega Faaupufai o le FAST, ia ae aumai lava ia faamasino palagi mai fafo faasao e leai se sala a Tuilaepa ma Lealailepule. Ae ua toe eu lava e Satiu le mataupu toe faafoi i le Palemene lea la ua saofia ai loa le faaiuga a Satiu ma le Faamasinoga Maualuga e faasala Taitai o le HRPP mo le 2 tausaga. Ia manino lena vailiu. Ia aua ne i o tatou o ma le malamalama tatou savavali i le ala o le faamoemoe ma tatou malamalama i le tatou savaliga i le taua faaleagaga. Toe eu lava e Satiu ma le Faamasinoga Maualuga i le Palemene ia le naunau lava ia faasala. Ae sa fai e le Faamasinoga toe talosaga Faamasinoga Palagi Ia ua tatou iloa le faamamaga a le palagi na faamama mai ai le faamasino palagi e matua sese e sini le mea na fai ai Satiu. Mea lea Samoa, o tagata na ua leva ma tatau ona o ese ma le Faamasinoga Maualuga. Leva ona tau o ese Satiu ma latou ia ma le Faamasinoga Maualuga. O le manatua foi Samoa, o le Malo lea e i ai nei na tofi e le Faamasinoga Maualuga Po o a lava ni mea e fai e Fiame ma le FAST i le i le Palemene, o mea e avatu e Satiu ma le Faamasinoga Maualuga. O le faasalaga o Doctor Tuilaepa ma Hero ia Lealailepule ona e mumusu ma le fia faalogo i le soli faavae toe soli tulafono. Toe mananao foi ia aua ne i fesootai mai Doctor Tuilaepa ma le Hero ia Lealailepule i le polokalame o le Maota o Samoa o Viiga o le Atua. Ina ne i tulai mai la Fiame ma le FAST o le mea muamua lava na taumafai Fiame ma Satiu e tineia o le media ona e mumusu tele e aliaʻi mea sa latou faia po o mea foi na mafua ma faapoga ai ona latou pulea faamalosi Samoa. Ua oo mai lava i le taimi nei e le fia talanoa sao Fiame i le atunuu i mea moni o lo o tutupu i le Malo. O faamasinoga foi o Fiame ailoga e taunuu ona e sue latu e Satiu se avanoa po se excuse e talafeagai ina ia aua lava ne i tulai Fiame i luma o le faamasinoga. O le Ofisa o Faamasinoga Maualuga sa ave i ai le faatuatuaga o tagata uma lava latou te aumaia le amiotonu a le Atua. Peitai ane, ua leai se amiotonu ua na o le fia Atua. O tagata na ona faafoliga e talitonu i le Atua, a o totonu o le loto e leai se Atua. O le mea moni lena ma le faamaoni, ia tatou taofi mau, ia tatou malamalama lelei. O le manatu aoao la, aua ne i tuulafoia lau amiotonu. O le tiute ma le valaauina o le Maota o Samoa Viiga o le Atua, ina ia molimoli atu le tala moni ma le upu moni a le Atua mo Samoa. O le faamuamua lena o le aufaigaluega ma paaga uma o le Maota o Samoa Viiga o le Atua, o le amiotonu lena o le Maota o Samoa Viiga o le Atua mai le Atua. O le faataunuuina o lona tofi faasalalau e momoli ai mea sao ma le tonu. Afai la e te taumafai e taofi e le upuleagaina, pe te taumafai e te upuleagaina foi le Maota o Samoa ma lona polokalame, ona e toe fesili lea o oe lava po o sou tofi lena mai le Atua. Lona uiga o tatou uma lava o lo o faapena ona upuleagaina mai lenei polokalame ma faaali, ia toe mafaufau ifo, afai o lou tofi lena mai le Atua, talofa. Po o lou valaauina lena na aumai e le Atua, o lou taumafai e faaleaga ma upuleagaina fua faasalalauga o le Maota o Samoa Viiga o le Atua. Ou te faafetai ia Doctor Tuilaepa ona o lona le tuulafoaiina o lana amiotonu lea ua ia talia ai. Ua na le taliaina ai foi mea vaivai ina ua avatu e Fiame ma Laauli ma le FAST sa tiu ma le Faamasinoga Maualuga. Faafetai foi ia Fonotoe Lauofo, Lealailepule Aiafi ma le loaloa o le HRPP mo le tumau pea i le faamaoni ma le amiotonu o le Atua. Mea lea Samoa, o le tatou faigamalo lea i ai nei, na o mea sapasapa lava ma le lē saosao, mea la e fai e le FAST. O lo aoao pea lava le lauga a nai faipule fou a le FAST e Laauli ma Olo ia aua lava ne i manuae ni tala lelei, na o tala tau faaleaga ia Doctor Tuilaepa ia ma le HRPP. So o se faipule fou lava e lauga, o upu a Laauli ma Olo la e tau tatala mai ai nai faipule fou. Leai ma ni mea lelei pe amiotonu e faia e le FAST, na o faasalalauga pepelo ma folofolaga e le mafai ona latou faataunuuina. Ia, o le tatou malu taeao lena i le Aso Tofi lea ua tea atu. Ia lea tatou see mai loa i se mafaufauga foi o lenei taeao fou, ia alo maia. Tatou malu taeao lenei, o le tatou tusi faitau, ia o le Mataio 5 a o lona fuaiupu e 6. Amuia e fia ai ma fia inu i le amiotonu, auā e maoona i latou. E moomia tele le tino o le tagata meaai ma meainu faaletino, ina ia maua ai e le tagata le tino malosi ma le ola. Ae le lava pe le lelei meaai ma meainu e faamalieina le manao o le tino, e faapena foi ona vaivai ma le malosi le tino o le tagata. O meaai ma meainu faaletino mo le tino o le tagata. E faapena foi la le loto po o le agaga o le tagata. O le tagata e manaomia meaai ma meainu faaleagaga. O le fesili, e faapefea ona tatou iloa moni tagata o lo o fia ai ma fia inu i le amiotonu? E fai lava la sina faigata, ae faigofie pe a e malamalama pei o le fetauiga lea e i ai tatou i le taimi nei i le tele o tala pepelo ma tala le saosao. E tulai mai lea le fesili i lenei taeao, e faapefea ona tatou iloa moni tagata o lo o fia aai ma fia inu i le amiotonu? Muamua, o le tagata ua leai se paia, po o se uiga paia o latou mafaufau. Fai mai le, le muamua Peteru lona mataupu muamua le fuaiupu 16, Ia paia outou, auā o a'u, o le Atua lea, nei e paia lava a'u. O tagata ua leai se paia ia te i latou, o tagata ua faatumulia le mafaufau i mea faalelalolagi. Ua leai ma se avanoa o le mafaufau i mea tau le Atua. Muamua lena. Lona lua, o tagata ua leai so latou taimi faaavanoaina ma le Atua. O tagata ua faamuamua le tele o mea leaoga ma mea e le taua o lo o i o latou mafaufau, ae ua leai se taimi mo le Atua. O tagata foi ua le manatu mamafa i a latou tofi po o a latou valaauina mai le Atua. O le lona tolu, o tagata ua na o latou lava ma a latou lagona ma manao. E leai se tasi e na tala atu. E le talitonu foi i se isi faasiliga malosi mai le Atua. Fa, o tagata e foliga mai ua le fia aai, ua maoona, a o le agaga ua matuā gaogaoiʻi lava, ua leai ma se mea o i ai. Lima, o tagata ua matua lagona le gagase ma le vaivai o tino ona ua alu uma le malosi i tuinanau ma manao i mea o lenei lalolagi. Ono, o tagata ua le mafai ona mafuta atu i le Atua ona ua pei ua i ai se vanu tele lava o lo o vaai mai, ma, lo o vaai mai ai le Atua. Lona uiga, o le tagata ua pei ua tilotilo atu i se vanu foi lale, toa tele lava lona va ma le vaai mai o le Atua. Fitu, o tagata ua le mananao e auauna atu ma fai se mea lelei mo isi tagata. O tagata ua le fituina atu pe ofoina atu se fesoasoani mo isi tagata. Valu, o le tagata ua ia faalogo i le Atua, o le tagata ua ia faalogo le Atua ma ua le toe manao foi e toe saili i le Atua. O nai vaega na tatou te mafaufau ai e tali ai le fesili e pei ona fesili. O le faailoilo po o faailoga na e iloa ai foi tagata o lo o fia ai ma fia inu i le amiotonu. Ia, po o uiga foi ma amioga na o tagata o lo o fia aai ma fia inu i le amiotonu. E faapefea la ona tatou faamalieina le fia aai ma le galala o nei tagata i le amiotonu? Faapei ona fai mai ai le tatou ulutala, o le manao po o le naunautaiga fia faamalieina. Fetalai Iesu, Amuia e fia ai ma fia inu i le amiotonu, auā e maoona i latou. O le amiotonu, o lou soifua lea mo lou ola, i ala tonu ma le sao mai le Atua. Afai o lou tofi po o lou valaauina o le faifeau, po o le faiaoga po o le fomai, faatino ma faataunuu lelei lou valaauina faapei ona valaauina ai oe. o lau amiotonu foi lena, ia fai ma au meaai, ia fai ma au meainu, ona faamalieina ai lea o lou manao. Fai mai le tusi a Ioane 17, ona lona fuaiupu e 25, Le Tamā amiotonu e, e le i iloa oe e le lalolagi, a o a'u ua ou iloa oe. Ua iloa foi a'u e i latou nei ua e auina mai a'u. E silafia e le Alii mea uma, e le o i ai se amiotonu o i le tagata. E le mafai foi e se tagata ona fai se amiotonu mo ia lava po o nisi foi tagata. Ua na o le Atua lava na te aumaia le amiotonu i le tagata e ala i lona alofa tunoa faapei ona maliu ai Keriso. Fai mai Paulo i le tusi a Roma e 3 o lona fuaiupu e 22, o le amiotonu le tagata i le faatuatua iā Iesu Keriso. E oo i tagata uma, ma tagata uma foi o e faatuatua. Ioe, Samoa, ua taʻu amiotonuina i tatou ona o lo tatou faatuatua iā Iesu Keriso. E lē mafai e ni tatou galuega lelei ona taʻu amiotonuina ai tatou. Ua na o le faatuatua ia moni ma faatino lou valaauina, ona faamalieina ai lea o lou tagata. O le tagata Kerisiano moni lava ia, le tagata e faatuatua ma talitonu moni iā Keriso. O lona valaauina, o le mea e aupito sili lea ona taua ia te ia, auā o lana amiotonu lea. O e o lo o fia aai ma fia inu i le faataunuuina lelei o le latou tofi po o le valaauina, o i latou ia ua maoona ma faamalieina manao i le amiotonu. Fai mai le tatou manatu aoao, Le Alii e, faatumu mai lau ipu i lau amiotonu. O le manao po o le naunautaiga ia faamalieina. Ta fia inu i lau amiotonu le Atua. Fai mai le lautusi o le Salamo e 42, a o lona fuaiupu muamua seia oo i le 2. O le laina muamua po o le fuaiupu muamua, Le Atua e, e faapei ona naunau le aila i le vaitafe, o lo o faapena ona naunau lou agaga ia te oe. Ua fia inu lou agaga i le Atua, O le Atua soifua, o a fea ou te alu atu ai ia iloa ai o a'u i luma o le, o le Atua? Ma le Salamo e 119 a o lona fuaiupu e 103, Ua matuā suamalie au afioga i lo'u gutu, ua sili lo le meli i lo'u gutu. Ioe, Samoa ma le au faafofoga i lenei taeao, o se tau faapupulaina lena o le tatou tusi faitau. Amuia e fia ai ma fia inu le amiotonu, auā e maoona i latou. E leai se tasi e faafia malosi sona talitonuga tetee i le Afioga Paia a le Atua. Tatou te lagona uma lava lo tatou gaogaoiʻi i le amiotonu o le Atua. Tatou te fia maua lava le amiotonu o le Atua. Fai mai le molimau a se tasi o aoao o le Tusi Paia, E lē mafai ona ou fia ʻai ma ou fia inu i le amiotonu a le Atua seiloga ou te faapaū ifo i oʻu tulivae ma ou tagi atu i le Atua e faamagalo aʻu. O lona uiga, seiloga lava e aveese atu a tatou agasala o lo o tatou maoona ai, ona tatou faatoa lagona lea o le tatou fia aai ma le fia inu i le amiotonu a le Atua. Ona tatou maona foi lea. O le manao po o le naunautaiga ua faamalieina, auā ua faatumu mai e le Atua lau ipu i meaai i Lana amiotonu. O le a se aveaai po o le a foi se feau taua mo i tatou Samoa ua aumaia e le Afioga Paia a le Atua mo i tatou i lenei taeao fou? O le faafetai tele i le Atua ona ua tulai mai le FAST ma lana faigamalo i le taimi nei, ua fafagu mai ai le mamalu ma le paia o le atunuu ina ia tatou tapena loa mo a taeao. O a lava faigata ma tiga o puapuaga ma mafatiaga ua oo i ai Samoa i le taimi nei, tatou te faafetaia ma faafetaia pea le Atua. Ua tupu mai lenei gasegase o lo o soifua pea fomai ma faiaoga o le talalelei latou te foaia ma togafitia le pou lea, ia aua ne i avea ma papala mo le lumanai. O le FAST ma lana faigamalo i ona taitai ma tagata uma o lo o lagolagoina, o tagata o lo matua fia aai lava ma fia feinu i le amiotonu a le Atua, ae matua le mafai lava ona latou gaganaina. O tagata foi po faifeau ma aoao fesoasoani matua tauaso mata i faiga faa-Satani lea e fai ai nei e Laauli ma Fiame le Malo o Samoa. Ua le faamalieina a latou manao ma nanautaiga i mea leaga. O lo o galala pea ma fia tausami i faaulumaga faalelalolagi o le loto le mama, o le loto eleelea, o le tau faaleaga, o le gaoi faapea o le uapako, o le faasio tagata, o le faatupu misa ma le fevaveaiga, ma amio leaga uma faapena. O lo latou taumafai e tineia ma faaguguina le atunuu i le soli faavae toe soli tulafono, ua atili ai ona faalalai ia malala ola i luga o latou ulu, ua atili ai ona faalalai atu malaia i o latou tumuai. O le mautinoa ua le mafai ai ona latou momoe lelei. O le faafitauli tele o lo o tauave e Fiame ma Laauli ma faipule uma o le FAST, o le latou agasala lea na lafo i luga o Doctor Tuilaepa ma le hero ia Lealailepule. O lea ua manino lelei ai i le atunuu. Ua manatu Fiame, Laauli, Tuala, Olo Afoa ma faipule uma o le FAST, e le iloa e Samoa le latou gaioiga lea sa fai. Ua manatu foi Fiame ma le FAST e leai se malamalama o le Atua e faaalia ma faailoa ai latou mea o lo o fai ia Samoa. O Samoa e valelea uma ona tagata ua na o i latou lava e popoto. E leai se tu po o ni amioga le taualoa a le Palemene na soli e Tuilaepa ma Lealailepule, na o Fiame Naomi lena na laei lona ofuvae li i le asiasiga i le falemai i Leulumoega. Ioe, e tatou te talanoa i amioga taualoa o le Palemene, ae a tatou vaavaai i le tatou Tamaitai Palemia laei lona ofuvae li i le asiasiga i le falemai i Leulumoega. Mea lena, tau pea ona tatou talanoaina ma faamalamalama ia manino lelei le mata o le vai i le tatou savaliga i le ala o le faamoemoe. O le faigamalo la a le FAST, ua le mafai ona latou toe faia se isi laasaga mo le faafilemuina o Samoa. Na o le loto ita lava o tagata o lo o fia ai ma fia inu le amiotonu a le Atua, ae le mafai ona latou faailoa ma tau atu i le Atua o latou sese ma vaivaiga. E tau amiotoneina i latou e i latou lava. Ioe, o le mea lena e fai e latou. E nofo lava latou ia ma toe tau amiotoneina i latou. E le fia tatalo i le tatalo a le ao lafoga. Le Atua e, ia e alofa mai ia te au le tagata agasala. O le tatalo lena a le FAST. Le Atua e, matou te faafetai atu ona e matua leai lava ma sa matou agasala. E fiafia tele Laauli e saili o mea faaleagaga, ioe, mea e faaleaga ai tagata, ma faasioti ai le agaga o le tagata ma lea tagata. O Laauli, o le uso moni lava lea o Kaino. O ia lava lea ma lona tagata. Afai e se tagata se mea lelei mo se isi tagata, ona faapea lea o le susuga ia Laauli, o le matua fia lelei lava lea tagata. Tasi lena faataitaiga o le tagata e lea tatou te talanoa ai i aso uma i le suafa ia Laauli. A e faia se mea lelei, ia o lona lena faauigaga. O le fua Isaraelu lea ua lua ai fua Samoa i faiga Laauli ma nisi foi o faifeau i nei i Ausetalia, o lo o faailoa mai ai e Laauli, o Satani sa iā Isaraelu i aso na mua. E le fefe ai la Satani i lenei mai i Samoa i aso nei. O se faamanatu lena o lo o fai nei e le Susuga i Laauli. Ua laki, ua laki le Satani muamua ona sa fanau ma nofo mau i Isaraelu. A na faapea na fanau ma nofo mau i Samoa, ua leva ona iloga ai tulaga gifo a Laauli i lea, ua leva ona i ai le sign a Satani, ioe, totonu o Samoa. E tiga lava ona faapea atu le Satani a Isaraelu, Vaai oe Laauli, e te laitiiti lava, o na e te susu. Ae tali Laauli, O le upu ua ou tusia, ua tusia lava. E Satani oe, e Satani foi au. Tutusa lelei tāua. Pe ou te sili laitiiti atu lava ia te oe, o le ulupoo lava, o le ulupoo. Ioe. O mea na tatou te ID ma tatou malamalama ai i le tele o le tau faapelo ma le tau faase ma le tau faaleaga o lo o fai e le susuga ia Laauli. Mea lea Samoa, ia outou matua faaeteete lava lenei tagata e suafa ia Laauli, Aua o le uso moni lava lena a Kaino ma Satani. Na te le iloa se amiotonu a le Atua, ua na o ia lava ma lona talitonuga o ia e sao ma amiotonu. E le o se tagata o le Atua, na o le alu i le lotu, o lona mafaufau, o le tamilomilo ma fealualu ai solo i totonu i mafaufauga o le lalolagi. E ala la ona alu i le lotu e matai uiga ma amioga a tagata. O ia foi lena na faaoso le vale lea o Fiame Naomi e tutuli tagata faigaluega a le Malo e le fiafia i ai. Ua outou taga'i Samoa i le tagata moni lava lea o Laauli. Ioe, o lena, ou te talitonu ua outou malamalama i ai, ae ao pea ona faamanatu atu pea. Mea lea Samoa, o le manao po o le naunautaiga fia faamalieina, ia, tatou tatalo ma le faatauanau i le Atua, le Alii e, faatumu mai lau ipu i lau amiotonu, ona ou maona ai lea, ia ma ou maua ai le malologa lelei i le po. Ia o le tatou malu taeao lena tama ma tina. E i ai le manatu maualuga ua nofo ilo le vaa o le aiga paia, ae ao pea ona faamanatu atu pea le Afioga Paia i le Atua ia tatou malamalama ai i tagata nei o lo o faaseseina le tatou atunuu ma faatupu vevesi pea le tatou atunuu. Ia manuia lava lenei aso, manuia foi le weekend, faafetai tele Ainuu mo lou avanoa. Malo. Faafetai tele i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa mo le malu taeao o lenei taeao. Manuia le Atua i tapenaga, ia, aua foi faafogafoga mai o le mamalu o le atunuu i susuga i le ao sinasina a le tatou atunuu, aemaise o paaga uma a le Maota Samoa, viiga o le Atua. Ia, faafetai foi mo le faafogafoga mai. Talitonu foi o le a tatou o i se viiga o le Atua, tuusao loa le tatou avanoa i Samoa mo lenei taeao fou. Mike. Tatala aua sona pale, e tofa faapea. 8 minute ua tea ai nei le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Viiga o le Atua Soifua na lagiina e le aufaipese Katoliko mai Siufaga i Falelatai pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Ia, malo lava le mafuta mai le mamalu o le tatou atunuu lenei foi taeao. Ia, ua tatou le mafai ona mafuta ma le Afioga i le Polofesa Doctor Afualo Luagalau Woods Alele, ia ona o nisi foi tuatuagia faaleaiga o lo o faatinoina i Moataa i lenei taeao. Sa i ai lava le naunautaiga o le Afioga i le Polofesa pe mafai ona vave na uma o le liu tofaga, liu tofaga o matua o le Polofesa, ia o lo o faatinoina i lenei taeao, o lo o auai mai ai foi ia nai aiga i tuafafine ma uso mai Amerika ma Niu Sila, ia o lo o latou mafuta ai i lenei taeao. Ia peitai ane, ia ua le mafai ona ona vave ona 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 uma lea lea faamoemoe. Ia e ui i lea, ia o lea foi vaiaso tatou te mafuta ai. Ae ua ou faanoanoa lava i lenei aso ona sa ou manatu lava i se i afio mai le Afioga i le Polofesa se i faasao ma faa, ma fa, se i faasaosao mea pepelo ma mea sese, lea foi ua amata ona toe faa, amata foi ona toe gagana ai ma toe faa, ma fai ai le polokiki eleele a Laauli i lenei foi vaitaimi, ona ua lata foi i faiga palota, ia lea foi ua amata ona alu isi pepelo i luga o isi pepelo. O lea la sa ou faamoemoe lava i le Afioga i le Polofesa aua pei o ia na te faasaosaoina mea pepelo ma mea sese nei e talai e nei tagata, se ou te ofo foi i le faafogafoga a le atunuu o Samoa i e o lo o talitonu i nei pepelo. Ou te matuai ofo, e sao ai ua oso le kē i kulemee. Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoata, lea la ua mafuta mai le Afioga i le Ataatanoa o le Tesa i lenei taeao, aua o ia lea e mafuta mai Samoa tatou te talatalanoaina ia tatou mataupu pei ona fia fesiligia ai le Afioga i le Polofesa. Ona o le manaia la o le tatou polokalame, e e mafuta mai le Afioga i le Polofesa i le Aso Toonai, ia ae papasitui mai, ia po o Doctor Tuilaepa o le na tu le foe tausaga e tele i le tauaveina o Samoa ma o le ua tumatila ai Samoa i atunuu uma o le Pasefika i le lalolagi atoa, Samoa o se atunuu pito sili ona lelei i le Vasa Pasefika. Ia, talu ai lea e tau faifai mai lava le vilo na ataatanoa, ia, le agaga faaaloalo e faafeiloai atu i lenei taeao fou, malo lava le soifua manuia, malo le onosai, malo le folau i lenei taeao matagofie, ia, malo foi le tautua atunuu, ataatanoa le tesa. Ia, ou te fiafia lava foi e toe faatalofa atu i lenei vaega o le taeao i lau susuga Nu'u, faapena foi lau Afioga Toleafoa, ia, aemaise foi le paia tele ma le maualuga o le tatou atunuu o lo o mafai ona faafogafoga mai pe maimoa mai foi, ia, i le tatou polokalame i lenei taeao. E le masani ai foi ona tatou feiloai i taeao Aso Toonai, ia ae viia le alofa o le Atua lea ua tatou toe fetapa'i, ia i lenei vaega o le taeao ona o le tulaga e le o avanoa le afioga foi i le ia Fualo, ia o lo o faafoeina atua le polokalame i le Aso Toonai. Ia o lenei itula o le taeao, ia viia le Atua, tatou feiloai i lona matagofie ma lona agalelei, ia i lenei foi taeao, faapena foi ia i latou o lo o mafuta mai i luga i upega tafailagi i le YouTube ia ma le api o Foliga. Ia ae le gata i lea, ia o matua matutua i so o se vaega o le lalolagi o lo o maua mai le tatou polokalame, ia malo soifua manuia i lenei taeao, faafetai i le alofa ma le agalelei o le tatou Tapaau i le lagi. Malo le saunoa i lau Afioga le Atatanoa Tesa, lea ua matau atu sulu le tino, ia, talu ai ona o tulaga foi le maalofia, ua le mafai ona auai mai le Afioga i le Professor. Ia, faafetai tele lava, ona e talu ai ona sa aumai le manatu maualuga e i ai nai mataupu taua e ao ona tatou faamanatu i le atunuu, ona o lea ua amata ona sau le tau, le taufaaleaga ma le aemaise lava i le pepelo, ia tulaga faapena. Ia, lea ua tatou talitonu, ia aua ne i toe sao ia faiga pepelo o lo o faapena ona faasalalauina i luga o upega tafailagi, aemaise foi i le susuga ia Laauli. O lauiloa lava le susuga ia Laauli i nei mea o le fai tala pepelo, ia ma polokiki leaga ma polokiki palapala. O le ala la lea ua le avanoa mai le afioga i le Professor ma fetuunai i le aso ananafi, e le o, e le o lava lana avanoa e, ina ou te manao e fesili ai i tulaga o lo o aliali mai i lenei taimi, ia peitai ane, ia e le uma faiaso o le Alii. Saunoa le afioga i le Professor, ia faaauau pea ia tulaga maemae ma tulaga o lo o faapena ona sausaunoa ai le le finale le Susuga ia Laauli i ona foi masaniga, ia o lea ua tatou iloa, ia ae se i oo i le vaiaso lea. O lona uiga la, o le vaiaso lea o le a tapa ai se finagalo o le o le Afioga i le Professor ia Doctor Luagalau Afualo Wood Salele. Ia nei taimi e faamalie atu i lau Afioga i le Atatanoa ia o lea o le a avea oe ma fomai o lenei aso. O le a avea ia oe ma fomai o le, o le tamaoaiga, ia le Afioga i le Atatanoa i le tatou faatalatalanoaga i luga o le polokalame o le Afioga i le Professor. Malo soifua ma le lagi e mama. Ia, pei foi ona fai atu se faamatalaga i le amataga, ia faafetai foi ua maua lenei avanoa ua tatou laulua fesilafai ai, ia i lenei foi taeao. Ia, ae ou te lagona, ia, manaia loa pe a faagasolo le tatou polokalame, ona e i ai foi nai fuafuaga e pei ona muai fuafuaina muamua, ia, ae le i amataina le tatou polokalame i lenei taeao, lau Afioga Toleafoa ma lau Susuga Anu'u. Malo. Ia, o le tulaga lea ua i ai nei a Tatanoa, le tulaga lea mataupu sa ou fia talanoa i le Afioga Professor, o le mataupu lea o le selau, o le, o le piliona tesi le 2 ea po o le piliona tesi le 3, a, lea na sau ai ia pei o tupe foi nale faapea ua sese, ia pau lea faatoa maua mai le 2014. Ia se i fai sina faamatalaga laitiiti i lau Afioga a Tatanoa i lea tulaga. Ia, malo faafetai Toleafoa, ona o le tulaga lea lea foi pei ona maua i nei le le faamatalaga foi a le Taitai o le Vaega o le Faaupufai o le Faatuatua i le Atua, ua tasi. A faatuatua i le Atua i lou lagona foi lea i ai faatauvaa lava i ai, a, e tatau lava ona talanoa i mea sao ma mea moni o mea tonu ma mea e taua, mea lelei. Ae ona o le tulaga lea, ia lea ua ou matau atu nei, ia se ona sa fai ai le faatalanoaga a le a le Peresetene foi po o le Taitai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ia ma le polokalame foi lea mai Ausetalia i le susuga ia Canada Alofa. E lea la sa taua ai tulaga lea o le 1.2 piliona. Tatou te le i toe talanoa i ni miliona ua ova atu ma le fia piliona o i miliona ia le vaega lea. Ia lea la ua tatou tatou iloa le too good to be true lea ituaiga faamatalaga. Ae i lou lava lagona, i lou lagona foi lea i le tulaga i ai, ia lea sa ou tilotilo nei foi lele i le carbon credits. Carbon credits ia o lo o na mafua ai ona fai le faamatalaga lenei, ona e fai mai, ia ua ave le 1.3 miliona, piliona tālā. O le vaega lea, o au la, ou te fia kulikulia lava la ia le foi le, ia le tulaga lea foi lele o le o faamatalaga lenei mai le Taitai o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Oi lelei. O le mea muamua lea ou te fia agai i ai lau Afioga Toleafoa, o le tele o le taufaasese lea o lo o i ai nei. Tele o le taufaasese o le i ai, o lea ua i ai nei. O le taufaasese lea, lea ou te lagona, silafia le mamalu o le atunuu, ia lea sa aafia le Taitai o le Vaega Faaupufai o le HRPP, ia po o le Susuga foi ia Tuilaepa, ia i nisi foi lava o faaletonu sa i ai i le aso tofi o le vaiaso nei, talaatu ananafi. Lea la sa aafia ai ia le Susuga ia Tuilaepa. Ia ae faafetai lava, ia e le o i ai se afaina, e le o i ai se afaina tele. Ma e faafetai foi, o lea ou te matauina, ia e le o manao foi le Afioga ia le Susuga ia Tuilaepa, ia e taui ma sui ia i latou na faatupuina le vevesi lea. E le vevesi lea, aua o lea ou te lagona lelei ma ou malamalama, leaga o tagata, o le vaega lea na faatupuina ia le vevesi lenei, ia o tagata o lo matou afioaga, i lava i le pea i Faleata. Lea la ua tulai mai nei, o le mea la lea e maua foi lele i mea faapenei, o le fai o tala le moni ma tala le sao. I tala le moni ma tala le sao. Aua o lea la ua te i ai nei ua aafia le a foi. Ma because e i ai lava lou talitonuga maualuga lava, e fesootai uma lava mea nei ma le feita o ai foi o le mamalu o le atunuu ia Tuilaepa. Ma faiga upu fai la ia faapea ituaiga upu fai lea o lo o tulai mai totonu o le tatou atunuu, o lo o taufai ai ia tuuaiga sese nei agai ia Tuilaepa. E leai se mea o faamaonia, a lea la e tulai mai ai ia le vevesi lenei. O lona uiga a ou tago foi au ia e faauiga le mea lea ua tupu. I lou lava manatu, faauiga, e tasi lava le tagata e faasino uma i ai ia aao o le atunuu, o ia la lea e faatupuina le le vevesi. O le tagata foi lele e fai ana faamatalaga ae le moni ma le sao. O le tagata foi lea faapena. Aua o le mea la lea e tulai mai, vevesi nuu, vevesi ia le ia foi ia tagata o le atunuu. O ai la e tulai mai faafitauli faapenei? Aua e leai lava se toa manumanu foi lele e tulai i luma ma pe a oo nei i le taimi e amata ai ona mataina loloto atu i tua le mataupu lenei. Aua e tasi lava lou lagona i ai, aua o lea ou te malamalama lelei i le tulaga lea a Tuilaepa, ona o le tulaga lea e i ai feeseeseaiga i totonu o nuu ma afioaga ua tulai mai. Ia ona fai ai loa lea o tau tuuaiga nei, lea la ua lavea ai ia le susuga ia Tuilaepa. Aua sa taumafai foi lele le tatou polokalame foi lele mo sina avanoa e faatalanoa ai le susuga ia Tuilaepa, ia ae peitai e le maua se avanoa. Ae masalo e oo i le polokalame i le aso a taeao i le Aso Sa, ia ona fesiligia lea e le tatou polokalame ia ae tali foi le susuga ia Tuilaepa i le uiga o le mataupu lenei, i le uiga o le o le o le o le a foi o le mataupu lenei. Ona o lea ou te vaai foi lele i ai, aua o mataupu nei, o le malaga mai o le vaega lea lea ua tupu ai le faalavelave lenei, ia ou te lagona e fesootai foi leaga e fesootai ma le matou mataupu mai totonu lava o le matou afioaga lea e ave agai i le Faamasinoga. Lea la o le a iloiloina e le Faamasinoga o Fanua ma le Suafa ia i le aso 25 o le masina lenei o Ianuari. A o le malaga mai la o le vaega lea na malaga mai lea ua tulai mai ai le faaletonu lea, ia ou te lagona e fesootai uma lava mataupu nei. Ae i lou la, i lou la lagona, e tatau, somebody should be responsible i le mea ua tupu, i le mea ua tupu. Ia, a leaga o lea na ou faalogologo i le, i le faatalanoaga a le susuga ia Laauli ma le susuga ia Canada, lea la ou te faapea i ai, I think e tatau ona faataatia uma ese ia mea nei, ae faagasolo aua o ia e faaletonu ai foi le matou mataupu ma le Faamasinoga i lau tilotilo i ai. A o le tulaga lena foi lele, e tatau ona faamalamalama tagata, aua o lea ua sau nei le faaupuga faapea, ua, ua, ua foi o lea e fai le suesuega a le tamaitai Loia Sili. O lea foi la ua tapena le tusi a le tatou talafou a, a, foi, Toleafoa, a oo i le aso Gafua, ia ona, ona ave loa lea i le tamaitai Loia Sili. Aua leaga o lea ua taua ai le tamaitai Loia Sili, pei lava o le faatalanoaga lea a Laauli ma, ma Canada, lea ua taua ai, o lea ua faia le suesuega a le Loia Sili. Ae o le fesili foi lena a le tatou polokalame lea o le a ave i le Loia Sili i le, i le, i le vaega lenei, ona o lea ua taua ai 1.3 piliona tala, ia lea o lo o tuuaia ai ia le, ia le, ia le Afioga i le Taitai o le Itu Agai, ia ma le Vaega Faaupufai a le HRPP, pe ua fea ua agai uma i ai ia seleni nei, 1.3 pa mai piliona tala. Lea sa ou nofonofo nei au ia ma ou tilotilo i mea nei o carbon credits, po o le fefaatauaiga i le kaponi, e le o kaponi, ia manatua foi le kaponi, ia o tasa, o kasa ia, kasa ia oona o lo o faapena pei ona i ai kasa ia o lo o tatou manavaina i fafo, ia po o kasa ia o lo o faamatuu mai e laau, e manu pe a pasi, o laau, ia ma tulaga uma lava i le tatou siosiomaga, e i ai lava le mea lea e tau o le carbon dioxide, o le, o le, o le kasa lena lea o lo o alu i fafo foi lea pei o le kasa o le kaponi. O le kasa la o le kaponi, pei ona ou tilotilo au ia i ai, o lo o fai ai fefaatauaiga foi lele a Malo tetele o le lalolagi, ma nai nisi Malo foi lele e le o tele ni a latou kasa kaponi, ia faapea ona faamatuu atu i le, i le, i le vateatea i lea taimi ma lea taimi o le, o le tausaga. Ia atonu e i ai se taimi ona e saunoa lea ma e faamatalatalaina lelei le vaega lea Toleafoa. Ia e pau lava le vaega lea ou te tilotilo i ai foi lele, o le fetauaiga, o le fefaatauaiga la lea lea ou te vaai atu, e amata mai lava i le $250 i le tane, ia pe oo atu lava i le 500, pe oo atu lava i le 45,000, 90,000, 100,000 tala, pe luma atu foi ia le tau na o le kaponi lea o lo o pisai nei i le, i le taimi lenei. Ia ae ou te lagona o faagasolosolo pea le tatou polokalame, ia o le a faapea ona maua atili ia. Ia afio mai foi ia le afioga ia Afualo i le vaiaso o luma vae o lumanai atu, ia ona atoatoa lea o le silafia o le tatou atunuu i le mea lea o lo o tatou taumafai foi lele e faamalamalama. Aua na o le faapea mai lava o le, o le, o le faamatalaga a le, a le susuga ia Laauli ma Canada i le aso lena, o lo o masalomia, ia ua ave e Tuilaepa mai foi ma, ma le Vaega Faaupufai a le HRPP ia miliona nei, piliona nei, o lo ua, ua, ua earn e le Malo o Samoa. Ia pei ona silafia, lea ua uma ona saunoa ia le, le Minisita o, o, o le Siosiomaga, pei o latou lena o lo o gafa ma le vaega lenei, Lea ua saunoa le Minisita o le Siosiomaga, le Afioga ia Toeolesulusulu Cedric Schuster, e leai lava ma se mea faapena o tupu. E leai ni tupe a Samoa ua maua mai i fefaatauaiga o le kaponi. E leai se mea. O le tatou iloa loa lea, lea o lo o saunoa ia le Minisita o le foi o le Siosiomaga, ae le o se, ae le o se, ae le o le tofiga lena lea ia Laauli i le taimi lenei. Ma ou te lagona foi i le taimi lenei, e le tatau foi la ona talanoa ia le Minisita o Faatoaga i le matafaioi a le Matagaluega o Siosiomaga. Aua o le Matagaluega o Siosiomaga lea o lo o feta, o lo o feiloai pea latou ia i pulega ma latou iloa ai mea faapenei. Ia, a lea ou te, o lea ou te matau atu, o lea e talanoa ia Laauli i le carbon credit, ae le o lana matafaioi lena, o lana matafaioi o faatoaga ma faigafaiva. E pei la o le tulaga la lena foi lea, e tatau ona malamalama lelei ia le tatou atunuu i le tulaga lea o lo o i ai, aua o i lea o le a faaseseina ai fua lava ia le tatou atunuu, ia ma atili ai lava le feitagai. E pei la o le mea lea na tulai mai i le Aso Tofi o le vaiaso nei, o le o i ina lea e fesootai uma ai lava mea uma, aua a tele tala foi lele e alu i tua, tele faamatalaga e le moni ma le sao, e faafofoga i ai le mamalu o le atunuu, o i ina la lea e tulai mai ai ia faaletonu faapenei, e pei ona tulai mai i le Aso Tofi na tea nei, ia i le va lea o le susuga ia Tuilaepa, ia ma tagata o lo o lagolagoina le Vaega Faaupufai a le foi a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ae o le mea lena e tatau ona faamalosia lava i totonu o le tatou atunuu ma o tatou taitai faale-Malo, saunoa ma tautatala i le mea moni ma le mea sao. Instead o le mea foi lele o le alu foi lele soona fai le faamatalaga, ia ae uma ifo, ia ua feitagai ai le tele o tagata. Faapea aua o le mea o lea e faaletonu le tamaoaiga o le tatou atunuu, e le o tele ni tupe o maua, ia a o lea e a foi e fai atu pea le taufaaleaga ma tulaga faapena. E la o le mea lena lea ta te fia tautala ita i ai i le taeao lenei lau Afioga Toleafoa. Malo, malo le saunoa i lau Afioga Leatatanoa Tesa, manino lelei lou faamalamalamaina o le mataupu i le 1.2 piliona po o le 1.3 piliona lea e faapena ona taape solo i luga o lo o fai ai campaign a Laauli. Lea, o le mea lea ua tupu nei i le susuga ia Laauli, ia malamalama le tatou atunuu, o le matua poto o lenei tagata e pepelo sole. O le mea moni lava lena a Tanoa, lena ua e faamatalaina. O le mataupu lea lea taua le foi lena le CASA ona lea, ua uma ona faamatala e le Afioga i le Professor Afualo i le tatou talatalanoaga i le taimi ua tuanai. Lea ou te manatua lea na faamatala lelei e le Afioga i le Professor Afualo. Ou te talitonu saunoaga a Afualo, e le malamalama ai le toatele o tagata e uiga i le mea lea o le feftauaiga lea lea e fai i luga o mea ia o kasa ona. Na o tagata pei o Doctor Afualo ma tagata atamamai faapena e fai o latou faailoga e malamalama ai. Ia ae le sau Laauli ou te le iloa pe oo sona malamalama i ia mea, a. Sau faamatala mai ia tatou ma faasese ai le toatele o tagata e le malamalama. O lou lea ou te manatuaina aua o au na faatatalanoaina le Afioga i le Professor Afualo. O kasa oona ia a tatanoa, finale, lea ua uma ona osi feagaiga ai le a foi le le a foi le le UNO a. Ua uma la na finale na fai le maliega E tofu lava le atunuu ia ma le latou foi share i luga i kasaona nei pe fia ia mo mea o kasaona lea e faaalu e lea atunuu. Ia e tatau lava la ona fua i le tausaga i le quota lea a ua uma lava, ua uma foi. A, afai la ua uma, ona e toe tilotilo lea pe i ai se isi, se isi atunuu o lo o e le o faaaogaina po ua laitiiti le lafoga, e te alu e faatau mai ai. A, o le faiga lena. Lea la sa, o le atunuu la lea pei na fesiligia ai foi le Afioga i le Taitai Sili a Tuilaepa, pei o Iapani, a. Lea la na omai finale e faatau atu la le vaega lea e le o faaaogaina e tatou, le kasaona lea, lea e le o faaaogaina e tatou le tatou share lea. Ia, lea na saunoa le Afioga i le Taitai Sili a Tuilaepa, ua fiu lava e faatali e oo mai i le taimi lenei e leai se mea, a. O le uiga la, lea la ua o faatasi ma le tali a le Afioga i le fina le le Minisita o Siosiomaga, le le Susuga ia Toeolesulusulu, po o le Fetalaiga foi ia Toeolesulusulu, e leai se mea, a, a lea ua aumai e Laauli ia faaupuga ma faaaoga ai le igoa o le AG, a, po o le tatou Loia Sili, ma faaaoga ai le media, ua pei lava o se mea moni, a, ua pei lava o se mea moni. Ioe, o lea la ua faaupu mai, ta manatua foi Laauli lea lana pele mulimuli nei e $500,000 lea ua uma ona ave i le Lakapi Liki. A. Mea lea Samoa, tatou uma, aua tatou te feita, ae faalogologo lelei. Faalogologo lelei i mea tau o le polokiki leaga lea e fai e Laauli. Ia aua ne i toe sao le folafolaga lea na fai e Laauli faapea o le a tufa atu le miliona ae toe sau le isi folafolaga lea na faatoa sau nei lava, fai mai ua taofia nei ona toe avatu miliona i isi itumalo ona ua faaaogasese. Ae lea na manino le atunuu, o le a tufa atu e pule outou. Ia lea ua o nai tagata faaaoga, lea ua o nai tagata faaaoga le, le, le seleni. A la fai mai le taofia ua faaaogasese. O ai a faaaogasese? O le mea fesili tele lava ia ita ia pe a sau folafolaga faapena, o le a taofia miliona. Mea muamua fia faasao, e leai ni miliona o avea i itumalo. A, mea lena e muamua fia faasao, e leai ni miliona. Na o le tai 150,000 po o le tai 200,000. E a la e sau le faaupuga, o le a taofia miliona. Oi, o le a taofia miliona e le avea ni miliona. A, e, mo mea o le faiga o le pepelo, mo mea o le faiga o le campaign pepelo, ia malamalama ai tatou ia, ia tatou ia nonofo i fafo. O le faiga lena o mea ia o, o campaign ia e fai a Laauli. O campaign pepelo ma folafolaga pepelo. Lea ua tatou iloa lelei, na o le pau lea o le Minisita ua tuu lona lima i luga o le Tusi Paia, ae tatou pepelo luma o le Atua. E lelei lava lou pepelo ia tatou, a, a o lou pepelo i le Atua, ua lou lima i luga o le Tusi Paia ua e pepelo i luma o le Atua. La e saofai mai le Atua. Mea la lea talatalanoa e faamalamalama ai si o tatou atunuu, o le faiga lena. O le tupe la lea po o kasaona ia, e, o lana tau lena, e, e, e pe a ma le 3 piliona, a, ia, pe a ma le 1.2 piliona. Ia finale, a faapea la e le o faaaogaina e, e Samoa, e mafai la e se isi atunuu ona faatau, po o se isi kamupani ona faatau. O le fesili la, e le i faatau e se isi. Aua e leai ni tatou fomai e o e fua po o le a le tele o le tatou, o le tatou kasaoga ua, lea ua alu i fafo, e fuafua i ai. A la ua fiu ia le, le Afioga i le Taitai Sili e faatali, e le toe foi mai lava ia, ia e na folafola mai. O na la lea ua faaaoga nei e le Susuga ia Laauli, ua faaaoga nei le mea na, ua pei o se mea moi. Ia, o le mea sili ona mataga, e fekigai ma le isi foi Minisita o le latou lava Vaega Faaupufai. Le mea lena e iloa ai, o le matua pepelo le mafaufau o lenei tagata o Laauli. Ia, lea la, o le mea la ou te manatu ai, e tatau lava ona ave le pepelo lea, leaga o le pepelo lea, leaga o la ua aafia le Loia Sili, ma le au faasalalau. E tatau lava ona ave si pepelo lea, matua faa ave lea i le faamasinoga faiga lea ae talatalanoa. Pei lava ua ova le ua ova lava le pepelo o le polokiki leaga lea e fai e Laauli. E leai se mea faapena. E leai foi se mea. Lea la e fesili atu i le Afioga i le Taitai Sili, ae fai mai le Taitai Sili, e faigata tele ona malamalama ai tagata. Ia, ou te iloa la ne i mea ane o sau Laauli faapea, o lou le malamalama ua ou, a. E leai. O le mea lena tau le polokiki leaga, e le o sou, e le o se le malamalama. O la e te malamalama i lau pepelo lea na fai. Lea foi na pepelo le 500,000 e ave i le lakapi liki. Matautia lena pepelo. Sau foi le Minisita o Tupe a tatou atunuu fai mai o le share lena a le Malo po o le avatu lena. Ae leai, o tupe o le kamupani o le SIFA. Ioe, o tupe na maua mai i lalo o le... O mea la nei, o le foi saunoa mai le Minisita o Tupe, fai mai, o la e fesili atu ai, ua leai ni tupe ae fesili, ae fai mai lana faamatalaga, o la e tele tupe mai fafo. E le o talanoa atu se isi i tupe mai fafo, o lea e talanoa i tupe i Samoa. O le mea la lea e fai atu nei, ua tele lava le taufaasese e pei ona e saunoa a talatalanoa. O le faamalamalama la lena, masalo seiloga e afio mai le Afioga i le Professor Afualo, ona faamalamalama foi lea, na faamalamalama e Afualo le kasaona lea. Lea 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 e fai ai le ia mo mea ia o finalo polokiki a tama matutua. A. Ia, o lea la ua taatia mai nei la, o le fesili, o ai ni tatou fomai e faapitoa mo mea ia, a, e i ai ni tatou mea e fua ai mea nei, a. Vaai la i ai i le fai o lenei tala pepelo. Pau le saunoaga a le Afioga ia Tuilaepa, le Afioga i le Taitai Sili, E leai se mea faapena na tupu. Na o le pau le mea ua fia faatali e oo mai i le taimi lenei e leai se mea. O lea la ua aumai fai faamatalaga, a o le a le mea ua le o ai loa e sui le Afioga i le Taitai Sili? O a, o a suesuega e fai i mea nei? O sao loa e sue. Leaga le o e sue, e leai se mea, ae manao e aumai e faamatala foi na le faapea ai tagata, a, oh, o lea ua ave e vaega lea seleni, a. Vai e ese le pepelo. O pepelo na lea e taumafai le Maota o Samoa Viiga o le Atua e faamalamalama. E tiga ona iloa e Laauli e leai se mea o tupu, ae sau lava fai mai, leaga lea ua laka mai paloka laitiiti lea ua sau, paloka laiti, a. Lea ua sau e fai mai lenei tau faavalea. E tiga ona fai mai faipule o le latou Minisita o le latou le latou pati e leai se mea, a, ae fai lava. Aisea? Ona o le paloka. Pau lava le mea lea e manao ai Laauli, o le paloka. A, ia, la la ua sese ai sina alomatua. A, sina tinā na, na sese ai. Aisea? O mea la nei, lea e moni lelei lau saunoaga a talatalanoa. O le lē saosao o taitai nei ma le faiga o le polokiki leaga. Lea na fai nei ana folafolaga tetele lava ia Samoa, ae leai lava ma se mea o faataunuuina. Ioe, talanoa soo i miliona, ae leai se miliona. Mea na e tau mai faapea ai ia e valea uma Samoa. Lau susuga Laauli, ae talanoa, taumafai e talanoa i le 200,000. Aveese le upu miliona. Ioe, tatou o i mea sasao. Na le 200,000 na ave i le tausaga muamua, 150,000 i le tausaga lona lua. Afai la e faapea o le a taofi le, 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 le miliona, aua toe taua o le a taofi le miliona, o le a taofi le 200,000. O le a taofi le 150,000. Ae aua le faavalea le atunuu o le a talofa, o le a taofi le, le miliona. O le tasi lena angle ia tatau ona tatou malamalama ai i le poto o lenei tagata o Laauli e pepelo. A, le tio foi a faaigoa ia King Pelo. O le matua pepelo o le tagata. Ioe. Malo, ia o lea foi tusitusi mai, na ou faalogo foi a foi tusi mai foi le matou siga, a le matou au tusitusi, o lea na saunoa le afioga i le a ia le Doctor Tuilaepa, o le vaitaimi tonu lava lena na Minisita ai ia ia Fiame, e tatau la ona o e fesili ia Fiame. Ia ma le isi mea, e le, e le iloa e le, e le Palemia, e le iloa uma foi e latou uma, na o e e i le vaega lea o le MNRE lea na faatoai mai ai ia le mataupu lea. Lea na ou faalogo, ia e ui i lea, ia o taeao tatou te mafuta ai ma le, ma le afioga i Doctor Blo, ia Tuilaepa, le Taitai Sili, ia ona tatou toe fesili lea mo le faamalamalama atili o lea mataupu. Leaga lea foi na pa ai foi lau vaa i le fesili mai foi o le isi faifeau na ma lona faletua, i le mea, mea la lea na mafua ai ona oso lou ita, o le fesili mai i mea e leai ni faamaoniaga, ni mea e leai ni faamaumauga, a o faifeau mea. O lea fai mai la ia Veta Arona, leai sole, o le mataupu lena a Laauli na sa ave i le Iunivesite o Somalia, o le Carbon never mind, ma le miliona behind, ka fefe ae pasae le kasa lena ia Laauli e feoki uma atunuu o Pasifika. Ia o le mea la lea, ia. Se ai no, si o kou vasega se matua fai ma faalavelave. Atanoa, ia, talu ai le tulutulu o lou taimi pe i ai se isi tata mataupu lau afioga. Ia. Le, au ke vave pule tanoa. Fai atu kou vasega, o sa, e le o le kasa ngā Somalia lea e talanoa tatou. O lea ta talanoa tatou i le tau faasese lea e fai e Laauli. A i ai uma tatou ia e koneti atu ia Laauli, ia fai a Laauli sau e faalogologo lelei mai, lea e faatonutonu atu ona pepelo. Ia avea ia ia paloka laitiiti e ke mai ai se mea sao. Na o mea pepelo lava ma mea pepelo ia te faia. O le uiga lena o le 1.3 pe 1.2 piliona lena a talanoa. Se faamolemole lava, o ia lea o Don Sai ea po o Don Sai Faamalie, ia afai o mea na na e tumu ai ou gutu, ia lamu pala loa, lamu pala ma folo pakako i totonu, aua e ma aoga loa tufa atu i lou tina ma lou tama, o tua fafine ma au fanau pe a i ai ni au fanau lou puaaelo. Leai, avatu ai ni kasa oga lea. O ai oe lou puaaelo lou mai le sau ai i luga o le polokalame o faamatala kou tala pepelo. Mea la lea Tasi la lea o nai pepelo a Laauli. Mea lea e manaia ai le, le, le tatou talanoa pe le mea lea a talanoa, o le faafitauli tele lena o lo o tupu ma le atunuu i le taimi ma vevesi, o pepelo o le susuga ia Laauli. Lea la ua tou faafofoga mai outou ia tou te tiga na pepelo outou i Laauli ae tou te fai mai ia, toe faafofoga mai se fai atu. E oo lava i le Minisita o le FAST, ua fai mai e leai se mea. O Fiame Naomi, o ia lena sa i ai i le vaitaimi lena, Ae le iloa e Fiame. A faapea la e le iloa e Fiame se mea, Le iloa la po o le a lana mea na fai. A, e tau mai ai, ua lava lana le iloaina ma le, ma le i ai sana saunoaga e tau mai ai, matua le malamalama lava Fiame i se mea. Atonu la o Laauli lea ua talanoa mai ai i tupe nei, atonu la o na o Laauli e iloa mea faapenei, ia sau loa i luma o le Faamasinoga ae talanoa. Sau loa i luma manaia lea, sau loa i luma o le Faamasinoga ma, ma toso mai ai ma media ma ai lea tatou talanoa. Leaga o le mea lea, E tatou te le iloa po o le a le finagalo o le Atua i nei mea. Ua te i lava ua oso mai i nei mea. A o mea nei, ua lea aafia ai le Afioga i le Taitai Sili ia Tuilaepa, lea ua aumai ai tagata soona, soona le faaaloalo ia Tuilaepa ma soona le migao. A, e mafua mai pepelo o le tagata nei o Laauli. Ia, o le, o le tasi lena pepelo foi lea a talatalanoa, na mafua ai ona manaomia le Afioga i le Professor e sau e faamatala i le Vili. Ia na ua tago faamatala faapuupuu atu, ia kasa ona na, a, lea la na fuafua mai ai le Malo o Iapani. Ia na saunoa ai le Afioga i le Taitai Sili, ua fiu e faatali ua uma, a, e leai lava ma se mea. Leaga o le a? O le mea o le polokiki, o le polokiki na, na o tagata atamamai e i ai Afualo ma, ma Tuilaepa e malamalama ai. E le malamalama ai se Laauli. Le mea foi lena e sau ai faamatala aua e na te le malamalama ai. Ioe, na sau loa lea faamatala ua pepelo ai, fia maua ni ana paloka i le paloka laitiiti. Le ua toe valea Samoa Laauli i ou pepelo. Soia ke pe, ua e pepelo faafia le atunuu. A o le tagata, sole pei lava e moi. E tiga ona fai atu e le se 500,000 na ave i le latou piliki, a o le show a le tagata alii, oi, o lea, a. O le matua poto o le tagata pepelo sole. Ia, o le mea lea ou te faamaonia ai, ua sili atu le pepelo Laauli i lo le pepelo Satani. Ia, ou te iloa ua lata. Ae te talitonu foi ia Toleafoa a o le i faauma le tatou polokalame ma le Afioga i le Ataatanoa, na, na i ai foi le lipoti na talanoaina foi i totonu o le Palemene, sa taumafai foi ia Laauli e fai le fefaatauaiga lea, fefaatauaiga lea, ia ae pe mai loa ma le TV a Laauli i le la, le ua le toe Minisita ae ua, ua aumai loa i lalo, a. Talu ai le la faamasinoga ma, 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 ma le tasi foi faipule i totonu o le, leai e, e, e le i uma lava. Lea e i ai le faipule foi lena o le, a, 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 a le faipule mai o suafa ia, pei lava o faipule foi lena o, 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 o foi lena o faatoaga sa i ai, o Lepaoo, a, Lepaoo, a, Tanoa. Ia, le faipule lea o faatoaga sa i ai, pei o Lepaoo, a, Lepaoo. Lea na tulai lava le Minisita na o faatoaga ae le i uma le faiga palota, point lona lima ia Laauli i vaa, i vaa ia na aumai, a, i, i lea na, lea na, ae le i uma le fonotaga, a. Ia, ua te i le, le sauga i luga o la e i ai ia, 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 ia mea na, a lea la e i ai le susuga lea ia Laauli. O lea la ou te talitonu ai, a, ai lava la o mea ia si toeaina o Laauli lea ua sau aumai ae le i fai atu lava se isi e sau e aumai ni 1.3 piliona, a. Lona uiga, ua taitai, lona uiga Tanoa, ua taitai mai lava e le Atua Laauli mai luma e sau e tautala i mea nei. Ia e lelei na se i suesue aua ou te iloa o le avanoa lelei lea, lea na taumafai le afioga ia Lepaoo, Lepaoo tulou lava tama ua le mafai ona maua lelei lou suafa i lau afioga i le Lepaoo. Ia Lepaoo, a. Ia, lea la na taumafai Lepaoo. Lepaoo. Lepaoo e faaleo i le, le fonotaga mulimuli e le i o ese le HRPP, a. Atonu o lea lava ua sau lava Laauli e tuu mai le mataupu lea, ua tau loa ona suesue. E le gata i le suesue i lona pepe loa le atunuu, ae suesue ai pe i ai ni tupe moni. Aua a i ai ni tupe moni, ia, e tatau loa ona aumai po o ai la lea e i ai tupe moni. E le i faataunuuina, e le i faataunuuina le polokalame lena aua leaga lea na le i toe i ai se Minisita, ia ae tau aumai loa i lalo ona o le la faamasinoga ma Peseta. A o le mea lena lea sa, sa, sa maua. Ia, o le uiga o lau faamatalaga, o lea ua sau lava ia aumai ia i luma. O lea ua sau lava ia aumai ia i luma ma tau mai le, ia ma tau lia ua sili atu ma le tamaoaiga o Samoa a tatanoa, ua kasi, kasi kesi ma le 2 piliona. A, 2 miliona, ia, piliona, ia. A o le tamaoaiga o le tatou atunuu, e 1.1. Lona uiga la a suesue nei, ae faamaonia, a, ia lona uiga la ta tilotilo loa, po o ai la lea ua i ai le tamaoaiga i le atunuu, a, aua o le mea nei, lea ua toe sau lava le susuga ia Laauli, aumai i luma i lana campaign palapala, a o le avanoa lelei lava lea e suesue ai loa, a, suesue. Lea tatou vaai foi i ai i faaupuga na fai, o le a faatau fanua o le atunuu. Ua o le mea lena na faiaina ai le HRPP. A, o, o, o faaupuga tiga na iloa e pepelo ma sese, ae fai lava. O lau tatalo e faifai pea, ia aua ne i toe tupu mai le campaign pepelo lea. Lea foi la ua sau Laauli, la na te iloa e sese. Na na te iloa sese, fealoalofai fua na faamatalaga. A o le tau suega o se mea foi lena le faapea, leai, ua malamalama le atunuu, ua lava le oi o le atunuu, ua latou iloa ai o pepelo Laauli. So se taimi e, o le isi foi mea o faufauga sa i ai talanoa faapea, e le fai se mea o i ai se i oi ai le au FAST tagata ia e lagolagoina le, a, manaia foi se i latou oo i ai, a, mo mea mo faigamalo leaga. Se i oo i ai ia tagata ia e lagolagoina le FAST, a, onosai ia nai tagata lelei, ae se i oo i ai mo le au kinifu ia, a, ia, a tau fai atu se faamamaga ae fia oso i luga. Tele mea o le no life. Ia. Ia lelei. Ia, e tuu atu nei avanoa i lau Afioga i le Atatanoa leaga e i ai lou tuatuagia i le ta 11. Ia, faafetai lava Toleafoa aua ia, o le isi foi mea lea ou te faatalitali lava au ia i ai, lea foi pei ona saunoa Tuilaepa i le feiloaiga foi ma Tusitala i le, i le a foi le aso tofi o le vaiaso nei. A, lea sa tuufesili ai ia Tuilaepa, o fea ea o i ai le forensic audit lea na, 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 na saunoa i ai ia le Malo, a, lea la a fai le forensic audit e $500,000 le tau, ae aumai ai tagata ia e latou te faia suesuega nei. O suesuega nei e agai foi lele i le tele o Matagaluega o le Malo ma tupe sa latou faaaluina foi lea mo le atinae o le atunuu. A lea la pe i ai se tulaga lena faapea, e leai na faaaoga sese e le faigamalo ia seleni sa i ai a le atunuu. Ia lea la na fai mai loa lea, ia o le a fai la le forensic audit e $500,000 le tau. Ia, o mea na sa talanoa i ai i le, i le a foi le 2021. Peitai e oo mai i le aso, lea ua 2023, e leai lava ma se forensic audit ua faia. A, ia, o le mea la lena, o tasi lena le faamaoni i saunoaga e fai. A, ia, lea la, lea foi la ua lui mai ai e le, e le susuga ia Tuilaepa, o fea o i ai le tou forensic audit? Fai loa le forensic audit, you know, ua na tou te le mananao e omai ia tagata tausitusi foi ia a le atunuu lenei, a, ua lea na saunoa Tuilaepa i le aso lea o le fono, e 10 lava tagata e ono faia le forensic audit i nei i Samoa. A, ia a o lea e i ai tagata na, lea la fai mai, lea la ave i fafo e sue mai ai tagata latou te faia ia le suesuega lena, e alu ai le $500,000. A, ia peitai ane, lea ua oo mai i le 2023, ia e leai lava ma se forensic audit, audit ua faia. I lona uiga, tasi la lena tautinoga e le o taunuu. Tasi lena tautinoga e le o faataunuuina e le Malo. Ae a faapea foi le latou te talitonu lava e i ai se mea le moni a le susuga ia Tuilaepa na fai, a le faamaoni, ia o le taimi lenei e tatau ona amata suesue ai. A, lea ua maua le avanoa, o lea foi ua ia la, lea foi ua i le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ia le filifiliaina o tagata latou te faataunuuina le forensic audit, e tatau loa ona faataunuu i le taimi lenei pe a o i ai lava se masalosaloga. Lea foi ua uma ona, ona lui foi e Tuilaepa, a, ia, ia fanua, a, o fanua tau Samoa ua faatatau i Saina, e leai. A, a, ia o tulaga foi lele i le tai miliona tala i le tausaga, lea na saunoa i ai ia, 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 ia Laauli, e leai foi se mea o tupu, na o le 200 ma le 150. Ae o le mea la foi lele i lau tilotilo ma lau vaavaai ai, o le tulaga la lea i le, lea la ua fai mai nei, e le toe i ai ni miliona a itumalo ia, a, itumalo ia e, e a foi o lo o faatautau pea i le, i le tai miliona tala lea. A, ia ua, o au ia, a, a, a oo loa e uma le tausaga muamua e leai se miliona, uma le tausaga lua e leai se miliona, ia o le, na o le pau lava le mea o le ika. O le ika le mea lea la i ai le toe fia i ai foi. A, ia a lea lava e, o lea lava o lo o folafola mai ia, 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 ia le, ia le, ia, ia le, ia le vaega lenei. E oo foi i le matou itumalo i Faleata, i Faleata muamua, e leai foi se mea, e leai se mea. Na ou asiasi i ai i le isi aso ou te fesili i ai, ia ae faapea mai le faamatalaga, se i uma le e oo i le faaiuga o le tausaga lenei, a o lea ua amata ona, lea ua amata ona talia ia talosaga. Ia o le tulaga la, lea ua alu, lea la alu le 3 tausaga o le nofoaiga, lea foi la la alu le 3 tausaga, e leai lava ma se, ai lava na o le itumalo o le afioga ia Laauli lea ua uma ona ave le 1.2 miliona tala, miliona tala o le tausaga 2, ia ma le 200,000 o le tausaga muamua. Ia la lava o lo o talia pea lava e le tele o itumalo, ia le a foi ia le tai miliona, e le o atoa lava. E pei o tulaga faapena e tatau ona fua lelei i ai, aemaise lava le afioga i le Taitai o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. E manaia lava pe a saunoa loa i se faamanuiaga, ia e le gata i lea o tupe o atinae mo le itumalo, e tatau lava ona faamaoni. E tatau lava ona faamaoni ina ia vave ona tuuina atu, ia vave foi ona faataunuu ia atinae. Ia aua o le isi la mea lea ou te nofonofo nei ma ou mafaufau i ai, o le 1.2 miliona tala lea ua ave a le itumalo foi lele o le afioga i le Taitaifono. Lona uiga la, o lea ua ave le miliona tala e fai ai le nofoaga e faamautu i ai ia komiti. Ua ave uma la le miliona tala foi lele e a foi e fai ai le fale, toe faaaoga atu ma le 200 miliona, toe avatu ma le miliona tala. A o le mea la lea ou te nofo ma ou fea la le atinae foi lea o la e faatali mai atinae e faaaoga ai le miliona, a o lea ua alu uma i le faiga o le fale. And I think faapea, oi, e lona uiga la e leai se policy i mea faapea. There's absolutely no policy e faapea o le 300 e 300,000 le tausaga e alu i totogi ma mea faapena, alauni ma mea faapena, 700,000 le tausaga e alu i le faatinoga o le poloketi. Poloketi ia o faatoaga, o fogafai, o maaumaga ma mea faapena. Ia a o lea e foliga mai, e ua alu atu lava lenei miliona tala alu fai ai le fale. Fai ai le fale e faamautu O i la ai e le fau atu poloketi. a o saunoa Tatanoa, ou te le talitonu ai i na tala. Ou te le talitonu ai i ai finale e faafefea ona oso latou i luga i na tupe tele o lea e ioe, ou te le talitonu ai. O mea uma nei e tautala ai le susuga ia Laauli, o mea pepelo. O a uma mea e sau ia Laauli, o mea pepelo. Pepelo i luga o le isi pepelo a Tatanoa. E i ai le isi, le isi tamaitai lea e tusi mai luga o le mautufasega, e faagaulemalie mai i le tatou faitio o le faigamalo fou. Mea lea lea ia te oe lea, vaai oe, alu e fai ia Laauli pe, pe na ave se 500,000 i le lakapi liki. Alu e fai ia Laauli pe, pe finale e fai tau tau ai ia pepelo ia laua toe le Maota o Samoa o viiga o le Atua, alu e faamatala ia Laauli. Matou le o talanoa atu i se, se faigamalo fou. Ioe, pau le mea matou te iloa ai o le faigamalo fou, o le faigamalo soli faavae, toe soli tulafono. Ioe, mea lena e faamaumau atu ia oe le tuafafine. Ioe, ae le faapea e te sau e tata'i ese o matou mafaufau. Alu oe e fesili, tau uma e a Laauli tala ia e fai atu. Tala ia e fai atu o pepelo a Laauli. O le autu lena o le tatou talanoaga, talanoa faaauau le saunoaga. Ia, malo. E faafetai ia, ia no pau lava lena o le e sao ai foi aua ou te lagona, ia, o i latou ia o lo o fai pea ma, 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 ma tuuaiina foi ia mataupu o lo o tatou talanoa ai, a, ia mo le silafia lava ia, a, a o, afai ae le o malamalama i mataupu ia matou te talanoa ai, o mataupu o lo o tutupu ma mea o lo o tutupu i le taimi lenei. A faapea la e te le malamalama ai ma e le fia faalogo i ai, a, ia ona e agai lea e te faalogologo i luma o le faalogologo a oe, pule a oe ia, aua e le faapea e tau fai atu matou i le mea lena, e pule a oe i le i lau i faaiuga po o fea le mea e te agai i te faalogologo ai. Ae le fia faalogologo, ia i lou lava lagona, a le fia faalogologo i i ma mea o lea e taumafai e faamatala atu ni mea foi lele ni mea e le o faaletonu, o lea e faaletonu i tatou tilotilo i ai. Ia, a e le fia faalogo i ai, ia ona alu lea o oe ia e a foi e te faalogologo i o i polokalame a Laauli. Ae aua le fai fua ma e sau i i o le matou aiatatau foi lea matou te tau tatala ai i mea nei. O lau aiatatau e te faalogo i le mea e te faalogologo i ai ma le mea e te talitonu i ai. Ae aua la e te sau foi lele i lou lava manatu, e le tau sau leaga ia foi lele e tau aveese tatou ma le tatou talanoa i le mea tatou te talitonu tatou i ai. Leaga o le soifuaga lena, o le faatemokarasi lena lea tatou te, lea tatou te soifua ma ola ai i lenei taimi. E pule oe i lau upu e fai, e pule foi oe i le mea e te faalogo i ai, pule foi au matou ia i le mea matou te talitonu i ai, ma mea matou te tau tatala matou i ai. Ae le faapea o le a fai atu le matou tala ae taumafai outou foi lea e omai e tau faasese mai matou ma tauanau mai matou matou te o ese ma le mea lea matou te talitonu i ai. Aua a e talitonu lava oe i lau i le mea i lau mataupu, ia ona e alu lava lea e te mulimuli ai. Ae le o lou sau fua foi lele e faalavelave mai, ia ma tau ma tau ma e tago e taumafai e aveese le matou aiatatau e matou te talanoa ai matou i mea matou te talitonu i ai. Pei o le tulaga lena. Tanoa, tali ou te fia tala atu i lau faamalamalamaga mai i le mea lea o le okikaina o tupe. Lea na e saunoa ai nei, aua foi faafofoga mai o le malu o le atunuu i nai tina ma tama matutua, po o le a le mea lea e te tau saunoa mai ai, ia o le okikaina o seleni a Samoa i lona faaaogaina i Matagaluega eseese. Manatua foi Atanoa o lea na talanoaina i le fonotaga a le Palemene, o lea sa totogi le tupe tele foi lea e omai ai tagata suesue mai fafo i seleni a le tatou atunuu. O lea la na fesiligia e le Afioga ia Fonotoe po o Afioga i le sui usufono ia Fonotoe po o a mea faamolemole se i tau mai ni mea se lima. Ae faapea mai ia le ia le Minisita o Tupe ua maua foi ia le faamai a Laauli o le pepelo, a. Faapea mai le pepelo a le Minisita o Tupe, ia, o le a tau atu le tasi, ia, e pei o le malae vaalele i Tiavea. Ia, a. Tulaga la na lau Afioga i le ataaatanoa i le tesa, o lea na avatu ai tagata suesue o atu e suesue. O lea la ua uma ona suesue e leai se tupe na faaaogaina sese Tuilaepa, aua o le tala sao lava lena, aua o lea foi ua le i aumaia se lipoti o na tagata suesue na alu ai tupe a le Malo e le ni tupe a le FAST, o tupe a nai tagata o lo o faigaluega ma tatou ia lau atu i fafo. Ia e le i aumaia se lipoti, ae ou te talitonu o le lipoti sao lava lena. O lea foi la ua le mafai la ona faa ona faatinoina le okikaina o tupe nei, ua leaga la latou te faaaogaina sese tupe a le atunuu. Atanoa pe sao au pe a? Ia, lelei, o le Atanoa, se u tali atu lava i le susuga ia Amiga Tuala. A, lau susuga Amiga, lea e fai mai le susuga ia Amiga Fina le ua palauvale mai ia ia kākou. A, palauvale mai. A, o le palauvale lea e amata i le A. A, ia koe sau e fai mai, ua kīngā maka iā outou. O le mea la e fia fai ai lau faamatalaga, a, manaia koe kū le A agai i totonu o lou fofoga. Masalo ai o morning tea ai ngā mea fua longo wha. Ioe. Manaia la. Ai asa manaia i lang kausam. Ia, o ke le iloa ua ke le whakaikai. Ae la la fai atu le faamatalaga i lau susuga Amiga, a, ia po o oe se tamā matua, po o oe se tamā laitiiti, a, ia po o oe foi se tinā matua, po o oe, a, ia alu e koe koʻu lou a, a, o le a, a, o le palauvale, o le a, koe kuʻu lelei lou a e kuʻu i totonu o lou fofoga, a, pe mafai ona e taumafaina, a, a mafai e mafai ona e taumafaina, na koe alu lea koe sui mai se isi ou e ke sau e kaʻu mai ia Toleafoa, pe ke susu mai foi nei. Si ou tago e tuu atu le A i lou fofoga, pe a le iloa tuu i totonu o lou fofoga. Le isi mea, lea ua ke fai mai nei ua kīnā maka, e alu lea e vaai se fomai, ioe. Ae po o le a le mea e kilokilo mai ai fua maka o lea maile. Se ai nuu. Se ua lelei na faamalamalama se pepelo i le ua sosoo mai. Ia ua uma foi se faamatalaga ua faalavelave tele ai nuu ma le latou vasega Ua ia fia kilokilo i pu fela o lea maile. Ia. Mea la na e pina le amiga. A, lea ua ou taua atu lou suafa i luga o le ea. Ia, a faapea ua tiga ou maka, e alu vaai se fomai. Ae la la na fai atu lau faamatalaga, ia ailoga lava la e tiga ou maka ae sau lava e kilokilo mai. A, ioe, Ae na tilotilo lou toalua atonu e lelei ia ou maka, ae ua te tilotilo mai fua i le isi tagata. Le mea lena e ta te mafaufau ai. Ia pe a i ai se toalua. Atanua. Ua saunoa mai ia Atanua, faalavelave tele vasega i Nuu, tau faamamaga o Mataupu o le matou vasega. Atanua, ia faamavae mai ai ia le mamalu o le atunuu. Ona o lo o i ai lou tuatuagia. Ia, E pule lava Atanua i le taimi e faamavae mai ai. Ia, ua lelei Toleafoa, ia e tulaga lena, e e pau lava le mea ou te ou te fia tautala faaiu i ai i lenei afiafi, a, e a e a e talitonu o o o tagata o lo o maimoa mai ma faafogafoga mai i lenei taimi, a e talitonu e i ai lou aiatatau e te faafogafoga ai ma e faalogologo i polokalame lenei, a, e tatau foi la ona e talitonu e i ai foi la matou aiatatau i mea faapenei matou te tautala i ai. A, ae le faapea na o le aiatatau e taofi ai matou, ae a matou tautala loa i se mea matou te fia tautala matou i ai, ona e manatu loa laia, leai la e taofi matou. Ia aua e le, e le mafai ona fai na ituaiga tulaga faapena. Tulafono a Samoa lea o lo o i ai i le taimi lenei, a, e sili atu ona mamafa i foi i atunuu o lo o outou alaala ma papaaao ai, a, ma le Tulafono lea o lo o i ai nei, tatala le avanoa e faaali ai lou finagalo i so o se mataupu. A, ae le faapea a taumafai le isi e tautala i le mea e finagalo i ai na ia ae faapea mai outou, leai aua, aua ne i tou talanoa i ai. E le mafai ona tou talanoa i ai. A, leai. A faaali foi lou finagalo foi lea e te tee ai ia i le, i le, i le Itu Agai, a, ia, e i ai foi aiatatau a isi e tautatala ai i mea o lo o faaletonu ai, ia, le itu o lo o outou lagolagoina. Ae le o le mea lena foi lele, a tautala lava outou ia e pule lava outou, ae a tautala atu loa matou, outou faapea mai loa laia, leai la, aua la le faia le tou, le mea lena, a, leai. O le a matou aiatatau e tutusa lelei ma lou aiatatau lena e te i ai i le taimi lenei. Ae aua la e te taumafai e taofi lo matou aiatatau, aua e leai lava ma sau pisinisi e taofi ai fua le aiatatau a matou i le mea matou te talanoa i ai. O le mea lena e tatau ona malamalama i ai ia le paia tele o le, o le, o le tatou atunuu. Faamalulu atu foi se faamatalaga, ia a o le tulaga lena e i ai. E le i ai ia te oe se aiatatau e te taofia ai matou, faapena foi matou ia te oe. A o lou taumafai lea e taofi matou e faaali lo matou aiatatau, e le fetaui ma le talafeagai, ma e le o i lalo o le Tulafono a le tatou atunuu le vaega lena. Ae faafetai tele atu Toleafoa ma Nuu i lenei foi vaega o le taeao, ia ua maua ai ma faaali atu foi se taofi ia i mataupu pei ona laga ona ua le paau mai le afioga foi i le ia Fualo. Ia ou te masalo e maua foi le avanoa o Fualo i le vaiaso o lo o muamua, ia ona maua ai foi lea o se talanoaga foi i luga o le tatou polokalame. Ae faafetai tele lava lau susuga Nuu ma lau afioga Toleafoa, ia ua maua ai le tatou mafutaga ia i lenei taeao ma le tatalo ia o le a faapena ona alofagia e le Atua le tatou atunuu i so o se tafa o lenei lalolagi i lana faafogafoga mai. Ia manuia lava le agai atu ia i le aso Sapati i le aso a taeao. Ia ae faafetai Toleafoa ma Nuu mo le avanoa. Faasoifua ia. Faafetai lava Tanoa ae tatou te le i faamavae. E i ai lava si manatu o lea e i ai se tasi foi o lo o faapena ona aumai foi sona finagalo, pe a pe a susu ia lau susuga ia Laauli, e fesili sao i ai me finale po o le a le tulaga o i ai i tusa mai nei. O le tagata, ou te le fiafia i lona suafa. E finale i lona suafa e sau i luga i le matuvasega, ia pe faapena ona faapea o lea finale manaia le fesili sao, ioe. Ou te manatu, o le manaia foi lena atatanoa mo sou avanoa, fesili sao i ai i le susuga ia Laauli, aua ou te talitonu, tele o taimi e valaau atu i ai, ia e le maua se avanoa. Ae manaia pea, ona o le manao e le talia, e vaivai ai le tino. Aua o le manatu o tagata nei, e faapea lava latou ia aia tatou te le... O le mea muamua lava finale faamalamalama atu, a, i le polokalame lenei o le Maota o Samoa Viiga i le Atua, lea o le polokalame faamalamalama, e faamalamalama. O la la i ai le sui o le tatou polokalame a Tatanoa le Tesa i Samoa, o ia o lo o molimauina ia mea uma. Ia, ae pei e manaia foi le fautuaga lea Tanoa, maua foi se laolao lelei, ia, faaemo i ai, pe a faapea e talia, ia ona fesili sao lea i ai. Aua atonu foi e fesili sao i ai, a le tali mai, ia na, o pepelo ia, aua o pepelo nei e le ni pepelo taumate ae tatanoa, o pepelo mautinoa ia fai-a-Laauli. Ae manuia lava lenei aso. Faafetai tele mo lou faaavanoaina o lou taimi, ia faapena foi ona fesoasoani mai ai i nai tama ma tina matua o si a latou polokalame, ia ua avea lava oe ma fomai o le o le o le tamaoaiga i lenei Aso Toonai. Ia, a oo foi lea i le Aso Toonai, toe foi foi lea o lau Afioga i tatou tala fou ia ma tulaga faatusitala. Ia, ae faafetai tele lava i lau Afioga Atatanoa Tesa. Manuia lava lenei aso. Soifua ia Atanoa. Ia, faasoifua ia, manuia foi lenei aso, feiloai i le aso a taeao i le tatou polokalame. 6 minute ua tea ai nei le itula e 9 i Sini, Ausetalia. Mai, ia, aemaise viiga o le Atua e momoli atu ai alofaaga i le Afioga i le Ataata Noa Tesa, ia, aemaise foi le mamalu o le tatou atunuu mafuta mai. Ia, ua 10 minute ua tea ai nei le itula e 9 i Sini, Ausetalia. Viiga o le Atua Soifua na outou faafofoga mai ai mai le aufaipese Katoliko Samoa i Siumu pei ona outou silasila mai ai i le tatou pokalame. Ia, ae momoli atu le faamalo ma le faafetai mo i latou uma o e mafuta mai tatou tatou pokalame i lenei taeao i luga o le tatou YouTube faapea foi i luga o le tatou api o foliga. Faafetai tele lava i le tou fesoasoani mai foi, ia, ma faaatoatoaina ai foi le tatou pokalame mo lenei taeao. Ia, o lenei taeao, ia, o lea lava sa taumafai e faamalamalama, ia, ma tautau atu le sese ma le pepelo o le polokiki le, le eleelea ua taumafai ai foi ia Laauli ia ina ia faasese ai pea le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu. Lea la e i ai le aiatatau a le polokalame le Maota Samoa Viiga o le Atua e faaleo atu ai le faafofogaaga a Samoa e matua sese i sili, matua pepelo lava o pepelo nei ituaiga o faamatalaga e tuuaina ai ia le Afioga i le Taitai Sili faapea foi le HRPP e Laauli ma ana polokalame e pei ona outou faafofoga i luga o TV. Ia, ou te talitonu foi ua sauni foi le HRPP e tuuina atu lea faasese i te, i le Faamasinoga ina ia faasao, aua o mea nei sa manumalo mai ai ia le Vaega Faaupufai lea ua tulai mai nei ma palota i ai le tele o tagata, ae ui lava na faasese ma pepelo, ae le i manumalo, sa manumalo lava le HRPP, ae ona ua tofia faamalosi loa e le Faamasinoga, lea la ua mafua ai ona tatou mafuta ma lea ituaiga faigamalo kalepe ma le lē alolofa. O lea la e feita ai fua isi tagata, ia afai tou te le talitonu i a matou tala, o pea la outou e faalogologo i le polokalame a Laauli, ae aua tou te omai fua i le polokalame lenei, leaga o le polokalame lenei na te faasaoa le pepelo o Laauli e ala i le fofoga o le Afioga i le Polofesa ia Doctor Afualo, faapena foi le Afioga i le Taitai Sili, ia ma le fesoasoani a le tatou faitala fou, Afioga i le Ataatanoa le Tesa o le Toeaina o Toeaina o le faiga o tala fou, ua leva foi ma o Atanoa e le pepelo. O Atanoa foi e le fia ola. Aua o le mea lea e mafua ai ona tala pepelo le tele o media ia e o atu i inei, leaga o la e fia feola, o la e fia maua se vaegatupe mai le Malo, ia, ona le mafaufau ai lava lea. Ia aua foi ne i galo le tatou kamuta o kamuta, le fetalaiga foi ia Tupai o le Vaililigi Mau Moananu, ia valaau mai le tatou kamuta pe afai foi o sauniuni ia ni fale maota o faafeagaiga, ia aemaise foi ni falesa faatele. Ia o tatou ua tele ua leai ni falesa, aemaise lava tatou i inei i atunuu i fafo. Ia, po o sou laoa foi po o sou maota e fia fausia, ia valaau mai i le tatou kamuta, fetalaiga ia Tupai o le Vaililigi, tele lana fesoasoani. E gata foi i lea, ia e mafai foi e le faletua ona tusia le ata. O le a lava le ituaiga ata e te finagalo e fauina ai lou maota, lou laoa, galuega a le Atua e ala i le falesa ma le maota o le faafeagaiga, 0404 118 402 e te maua uma ai faamatalaga uma, aemaise foi o le faamama avega, aemaise foi o le tatou fale rent Samoa i le taimi nei, ia o lo o avanoa le tatou fale mo le taimi nei, 3 potu moe i Togafuafua, latalata ifo lava i le Kafido i Katoliko lea i Mulivai. Te valaau mai i le 0416 547 015, 0416 547 015 mo nisi faamatalaga, 3 potu moe ma fale uma, ia ae i ai foi ona ea malulu i se tautaugofie mo lenei taimi. Ia ae Samoa Toleafoa, e i ai se mea e toe fia saunoa i le mamalu o le atunuu ae o le a faaiu le tatou mafutaga? Ia lelei. E le tele lava se mea Nuú, pau lava le mea e i ai, ia, e le gata i le faafetai ae faamanatu atu pea, o tatou o lo o tatou faamalamalamaina le pepelo o le susuga ia Laauli, e ao lava ona tatou mataala, aua ne i tatou tuumamaina. Ioe. Tau lava ona tatou tatalo i le Atua, ia aumai lava le toa, ia aumai le lana amiotonu e faafaiaina ai pepelo o Laauli, ia aua ne i mafai ona safa le tatou atunuu i pepelo. Lea ua tatou iloa lelei e pepelo i tupe tai miliona, le gata i le pepelo miliona tau faavalea le atunuu e le ni miliona o 200 afe ae le i polomisi ni 200 afe, ua mafai ona polomisi Laauli e tuu e fai ai mea tou te mananao ai. O itumalo la nei, Ia, e tatau ona o e ave i le faamasinoga Laauli. O lau saunoaga lea na fai mai, a, o pepa ia tou te aumaia nei, o pepa o au o outou lava pepa ua outou omai fai, lea e tulitulilia pei ia mea ua e fai mai ua faaaoga sese, o a faaaoga sese lea e faaaoga sao e le itumalo. O mea uma nei e tatou te iloa ai, ia, ae o tatou ia lea e talitonu finagalo i le FAST, e le faapea ua matou faitio atu tou te talitonu i le FAST. Ua lava lea taufafa lea e fai e le Susuga ia Laauli. Ae tou vaai atu ua safa tatou aiga i Samoa i le taugata o le soifuaga ae le iloa e nei tagata ona o le latou taufaasese. Pau lava lena o le mea, lea o le a alu le 2, 3 tausaga e leai ma se mea ua faia e lenei faigamalo i le tatou atunuu. Na o le pau lava le latou mea la e fai, o le vaai o tala pepelo ia faapena ona faatumauina ai latou. E maumau pe ana faapea e pepelo ae manuia ai Samoa faapea o latou pepelo ae manuia ai le atunuu. E o pepelo e safa ai le atunuu. O le faamaoniga lena o le tala a Toleafoa ma le Maota o Samoa, viiga o le Atua, ua taugata le soifuaga ona o pepelo o le susuga ia Laauli. Ia, pei o le tala atu lena e i ai lea, ia, se i tatou o foi ni pepelo alii e talanoa i miliona, lea ua tatou o i piliona. Ua sili atu, le iloa po o tiliona lea o le a talanoa mai ai i le isi faiga palota lea e i ai nei. Ae pe na te iloaina faitau le piliona. Fai mai ia Vaitoavi Filemoni, o le isi pepelo matautia a Laauli o lana malaga lena alu i Fiti, fonotaga sa fai ai, e alu atu e le talia, e le i valaauliaina na ia. O le mea sili faafetai, o lea e tofu lava le tagata ma maitau pepelo a lea tagata. Ioe, leaga e ese foi lena pepelo a... Ioe, a lea foi e faamanatu mai e Vaitovi lea foi pepelo. Ioe, ia, e moni lava o King Pelo, ae aua le tuumamaina. O pau lena o le mea na ou fia tautala ai, ia tatou maua le toa. A, Ioe. O tatou, a tatou, a uma pepelo Laauli, e lipoti mai nei e faamatala atu pepelo Laauli, aua e fiu lava e pepelo, e fiu lava e pepelo, ua malamalama le atunuu. Pei la o nai tagata ia fai mai po o le a le mea e le fesili sao ai i le susuga ia Laauli, ia fesili atu ona o pepelo. Ia, a lea ua uma ona avatu e atalanoa e alu e fesili i le susuga ia Laauli, a, ia na toe faaopoopo mai foi lea o nisi pepelo, a. E le taitai lava sau Laauli i le tatou polokalame, aua foi e iloa e mu ai. Leaga e leai ni tagata pepelo e omai i le polokalame a le Maota Samoa, viiga o le Atua. Ma ou te le manao e te pisi atu i nai toeaiina ma lou matua. Ia, ou te talitonu Samoa, o le tatou polokalame lena mo lenei taeao. Faamalulu foi ua faaleaʻuaʻu le tatou polokalame, ia ona o le le lava mai foi o le Afioga i le Polofesa i ana tuatuagia faaleaiga i lana polokalame e masani ai. Ia, pau o se mea ua fai i ai ia le taumafaiga a le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa faapea foi le Afioga i le Ataatanoa le Telesa Crichton, ia i lenei taeao. Ia, ae ou te talitonu, ia, fai foi ua le lava le tautua, ia malu ave i fale le finagalo ma faafofogaaga le mamalu o le atunuu, ia aemaise foi le tele foi o maa faalaveaao i lenei taeao, ia ua sala ai foi upu ma le gagana le Maota Samoa, viiga o le Atua, ae faamoemoe i la outou faatupu ma le tofa faatamalii, magalo ai le auaunaga a le Maota Samoa, viiga o le Atua. Manuia tele toega o lenei aso, tapenapenaga foi a susuga i faafeagaiga, auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai mo le aso a taeao, ia alu ma le mana le upu folafolaina, ina ia goto i finagalo ma loto o le au faafogafoga, tupu ma ola le soifua faale-faatuatua, ia aua le Atua ma le tala e lelei pei ona tatou galulue ai. Faamanuia tele foi le Atua i taitai pese ma aufaipese, maua le filemu ma le toafilemu o le taitai pese, fai lava e le lelei fofoga o le tou aufaipese, ia maua pea e oe le onosai. Ia le aufaipese i le vaega o le I ma le oloto, ia totogo le I ma ia leo tele le oloto ina ia viia le Atua, aemaise foi le malu ma le ato, ia oolo le malu ma le ato, ina ia logo malie faafofogaaga a le Atua i ona viiga. Tatou toe feiloai i tatou polokalame i le itula e 4 i le afiafi i le aso a taeao, pe a pule alofa le Atua e aulia se ola ma se malosi. Ia ae mo lenei taimi, faasoifua ia Samoa, mai le Maota Samoa, viiga o le Atua i Sini Ausetalia.